Tom qab lub sij hawm uas Txoov Thawj Tswj tau tso nws cov tub rog mus txov thiab mus tua tus me nyuam uas huab tais Xaiv npaj tseg yuav los ua nws tus thawj tub rog nyob ntawm nws ib sab ntawd uas yog Lwj Xeeb lawm. Ces Txoov Thawj Tswj Zeb Dub cov mej zeeg thiaj li rov qab los ceeb toom rau Txoov Thawj Tswj hais tias lawv twb tua tau Lwj Xeeb lawm, tiam sis tseem tshuav peb tug uas huab tais Xaiv nrog Lwj Xeeb mus ntawd. Peb tug ntawd mas tsis paub hais tias yog leej twg li. Txoov Thawj Tswj thiaj li hais tias, ua cas tseem yuav tsis paub thiab? Yog hais tias nej tseem nrhiav tsis tau peb tug ntawd thiab ces tsis txhob los ntsib kuv, kav tsij muab nej cov taub hau txiav kom tag pov tseg. Thaum no ces tus thawj ntawm Txoov Thawj Tswj cov thawj qhev no thiaj li hais tias, ua li ntawd thawj coj. Ces lawv txawm tawm plaws mus lawm. Thaum no lauj, lawv txawm mus sib sab laj. Tus thawj ntawd uas yog tus thawj coj ntawm Txoov Thawj Tswj cov tub qhe ntawd mas hu ua, ces txawm yog Txawj Vam ntag. Txawj Vam kawm txuj kawm ci ua txhua tsav txhua yam kom tua tuaj ua hauj lwm nyob rau hauv vaj loog no. Tiam sis Txawj Vam yog ib tug neeg phem, tus neeg phem yeej ntsib cov neeg phem xwb. Txawj Vam tshaj li kawg nkaus li lawm, hais txog fab kev txuj ci, tes taw tua ntaj, ces Txawj Vam yeej yog tus uas tshaj li dua ntais lawm xwb. Dua ntawm Txawj Vam lawm tseem tshuav coob leej ntau tus, tiam sis ib nrab kiag yog Txawj Vam cov kwv tij uas Txawj Vam lawv tuaj ua ke tib zej tib zog tuaj mus xwb. Thaum no Txawj Vam thiaj li tau nug rau ib tug tub qhe uas yog Txoov Thawj Tswj cov uas Txoov Thawj Tswj muab moj rau Txawj Vam, uas thaum lub sij hawm ntawd nws tau mus koom tub huab tais lub koob tsheej, es nws yog tus zov rooj vag thiab saib pom cov neeg tuaj sib tw nyob rau hauv, tiam sis nws tsuas tuaj deb deb ntsia xwb. Ces thaum no Txawj Vam thiaj li nug rau nws hais tias, Soob Tswb, mas tus ntawd lub npe hu ua Soob Tswb no, koj nco puas tau peb tug nyuam yaus ntawd ib tug twg lub ntsej muag li lawm? Thaum no Soob Tswb thiaj li hais tias, kuv nco tsis tau lawm. Uas yog li lawv niam lawv txiv ne, koj ho nco puas tau hais tias yog leej twg thiab? Thaum no Soob Tswb xav zoj, Soob Tswb thiaj li hais tias nco tsis tau lawm thiab. Ces thaum ntawd Txawj Vam nws txawm xav lawm ntev loo yuav ua li cas thiaj li yuav mus nrhiav tau peb tug nyuam yaus ntawd. Yog nrhiav tsis tau ces ntshe nws yuav plam nws txoj hauj lwm no mus, yog txoj hauj lwm uas nws ntshaw thiab npau suav toog xwb, uas yog tau tuaj nyob hauv huab tais vaj loog thiab ua txoj hauj lwm loj tshaj plaws. Txawj Vam thiaj li xav zoj, nws xav xav ces nws thiaj li xav tawm ib lub tswv yim. Nws thiaj li rov nug rau Soob Tswb hais tias, ua yog li ntawd thaum lub sij hawm uas lawv sib tw es cov nyuam yaus ntawd yog cov yeej ne, koj puas tau ntsia pom hais tias cov laus uas sawv los npuaj teg thiab zoo siab nyob rau seem twg thiab faj twg? Thaum no Soob Tswb thiaj li xav zoj, nws thiaj li nco dheev tau hais tias lub sij hawm ntawd nws twb saib pom kawg hais tias thaum Lwj Xeeb lawv yog cov yeej lawm, cov laus uas zoo siab thiab sawv npuaj teg tsuas yog muaj peb leeg xwb. Peb leeg ntawd ces txawm yog Xab, Tuam thiab Lwm lawv niam lawv txiv ntag. Ho nyob li ntawm Lwj Xeeb tus txiv ntxawm mas thaum ntawd zaum nyob ze ze rau ntawm huab tais ib sab lawm, yuav tsis yog nrog cov thawj txiv tsav xwm zaum rau txheej qis hauv no. Ces Soob Tswb thiaj li hais tias, lub sij hawm ntawd thaum yeej kiag ntawd, muaj ob tug uas yog ob tug thawj txiv tsav xwm zaum nyob rau sab hnub tuaj sab tid, ho muaj ib tug zaum nyob rau sab hnub poob sab tim no. Thaum no Txawj Vam thiaj li hais tias, yog li ko ces txhais tau hais tias sab tid yuav muaj feem uas yuav nrhiav tau ob tug me nyuam ntawd yooj yim tshaj li sab tim no, vim rau qhov tias sab tid muaj ob leeg, sab tim no muaj ib leeg xwb. Yuav tsum nug kom tau seb lub sij hawm ntawd cov thawj txiv tsav xwm uas tuaj zaum nyob rau sab hnub tuaj tid muaj tsawg leej, thiab tsawg leej thiaj li yog cov uas muaj me nyuam nqis mus sib tw nyob rau hauv. Vim rau qhov lub sij hawm ntawd mas muaj ib txhia muaj me nyuam, tiam sis yog me nyuam ntxhais xwb, ho muaj ib txhia ho tsis muaj me tub me nyuam li. Ces muaj tsawg tsawg leej thiaj li muaj cov tub uas yog cov tub thaj tsam li 4, 5 xyoo ntawd xwb. Txawm cov thawj txiv tsav xwm txheej loj tig rau txheej me sib sau tag nrho ntawm huab tais cov txiv tsav xwm los thiaj li tsuas muaj plaub tsib leeg xya yim leej no xwb uas muaj me tub zoo txawj hom khaj li ntawd. Ces Txawj Vam thiaj li hais rau Soob Tswb hais tias, Soob Tswb, kuv xav tias lub luag hauj lwm ntawm no yuav tsis nyuaj heev rau koj. Koj yuav tsum mus nug kom tau seb leej twg yog peb tug me nyuam ntawd niam thiab txiv. Tiam sis nco qab ntsoov tsis txhob mus nug cov uas thawj txiv tsav xwm loj thiab muaj kev sib raug zoo nrog huab tais na, tsam ces koj ho raug ntxhiab. Thaum ntawd Txoov Thawj Tswj yuav tsis lees paub txog koj. Ces Soob Tswb thiaj li hais tias ua li ntawd. Thaum no lauj, tau ob hnub tom qab xwb Soob Tswb thiaj li rov qab los ceeb toom kiag rau Txawj Vam hais tias Soob Tswb twb tau mus noog tau lawm. Ntawm cov tub rog zov thiab saib xyuas kev ruaj ntseg nyob rau twb lub sij hawm ntawd twb yam nkaus xwb thiab, hais tias peb tug me nyuam ntawd mas nws tsuas paub kiag tib tug xwb hu ua Xab no, mas Xab txiv ces yog thawj txiv tsav xwm Suav dub ntag. Thaum paub li no lauj, Txawj Vam thiaj li hais tias txawm yog paub ib leeg xwb los yeej zoo dua tsis paub, zoo kawg lawm. Nej cia li mus lawm, nej cia li mus nrhiav kom tau thawj txiv tsav xwm Suav dub thiab noog txhua tsav txhua yam ua tsuam tshuam nrog thawj txiv tsav xwm Suav dub seb nws tej txheeb ze, tej phooj ywg leej twg los xij tus uas nws sib raug zoo tshaj plaws, noog kom tau npe rov qab los qhia kuv. Zaum no peb yuav siv lub tswv yim li yav tag dhau los tsis tau lawm, vim rau qhov yeej paub hais tias txij thaum uas tus me nyuam Lwj Xeeb tuag lawm tej zaum lawv peb tug no yeej muaj kev ceev faj thiab sib hloov tag lawm. Lawv yeej hloov dua lub tswv yim tshiab tag. Ces yog li ntawd, yuav tsum maj mam ua lub txias txias xwb. Ces thaum no lawv thiaj li mus noog lauj. Txawj Vam cov tub qhe thiaj li mus txog rau nram Suav dub lawv zos, lawv siv hais tias Xab txiv zos, ces thiaj li tau mus noog seb hauv Xab txiv lub vaj loog ne leej twg nyiam tuaj tshaj plaws thiab. Nyob li ntawm Xab txiv uas yog Suav dub nws raug zoo nrog leej twg tshaj plaws, tsis hais tej kwv tij los sis hais tias tej nkauj muam yawm yij leej twg los tau. Ces lawv thiaj li noog noog tau Suav dub muaj ib tug swm phooj ywg, lub npe hu ua Nkaj Lauj no. Ob tug no mas sib swm tshaj plaws, txawm yuav muaj iab muaj daw los ob leeg yeej noj ua ke, haus ua ke, muaj zoo muaj phem los Suav dub yeej qhia rau Nkaj Lauj tag nrho. Yog li no Nkaj Lauj yog tias nws noog Suav dub tej zaum Suav dub yuav kam qhia. Ces thaum no lawv thiaj li rov qab los ceeb toom rau Txawj Vam. Txawj Vam thiaj li hais tias txawm yuav sib raug zoo npaum twg los yeej khiav tsis dhau nyiaj txiag. Ces ua li ntawm no, tag kis tav su kuv li mam mus ntsib Nkaj Lauj seb. Ces lawv thiaj li nrhiav tau Nkaj Lauj lub tsev. Tiam sis nyob rau hmo ntawd lauj, nyob rau tom Suav dub tsev, Suav dub tsis paub hais tias Nkaj Lauj thiab Suav dub poj niam nkawd twb nyiag ua plees ua yi, ua saib tsis taus Suav dub. Thaum lub sij hawm Suav dub tab tom los txog, thaum no Suav dub poj niam uas tab tom nrog Nkaj Lauj pw nyob rau saum Suav dub lub txaj, ces Suav dub poj niam tus ntxhais qhev thiaj li khiav tso sab ntawd los hais tias, Niam thawj coj, thawj coj twb rov qab los lawm. Thaum no Suav dub poj niam thiaj li sawv tsees, thiab Nkaj Lauj nkawd ob leeg thiaj li nyias hnav nyias khaub ncaws tsuag tsuag. Suav dub nkag plho los txog ntua rau tom lub tuam tsev, ua ciav Nkaj Lauj twb tshwm plaws tod. Suav dub thiaj li luag ntxhi thiab hais tias, Nkaj Lauj, yog koj los sav? Thaum no Nkaj Lauj mas tib tug tawm fws lug xwb. Suav dub thiaj li hais rau Nkaj Lauj hais tias, Nkaj Lauj, yog koj muaj dab tsi ua ciav tawm fws lug li ntawm ko? Thaum no Nkaj Lauj thiaj li hais tias, Tij laug Suav dub, kuv tuaj txog koj tsis nyob lawm. Twb yog. Thaum no ces Suav dub thiaj li hais tias, Twb yog dab tsi? Nkaj Lauj thiaj li hais tias, Twb yog hmo no kuv saib lub ntuj ntxhoo ntxhoo ntxim li ntuj yuav los nag, kaj ntug tag kis tej zaum tsiaj nruab nrag yuav tawm. Cov tub qhe los tsis nyob tag lawm thiab, kuv thiaj li khiav tuaj hais koj. Tag kis koj npaj, wb mus tshav hav zoov, tej zaum yuav muaj tsiaj tawm. Thaum no Suav dub thiaj li hais tias, Au, qhov tseeb tiag yog li ntawm ko xwb los? Ua li ntawd los mas tag kis los kuv kuj xav so ib hnub thiab, yog li ntawd ces tag kis npaj tso wb mam li ob leeg mus. Thaum no Suav dub thiaj li nam ntxiag mus rau tom nws rab ntaj. Suav dub txawm ntsiab nthos nws rab ntaj. Nkaj Lauj tsis pom qab yuav ua li cas, Suav dub thiaj li lauj zog nws rab ntaj nrov seeb hauv lub hnab los mus, tiam sis kuj tsis tau thau kiag rab ntaj tawm los thiab. Suav dub txawm muab nws rab ntaj ntxeev mus ntxeev los saib, ces thaum no lauj Nkaj Lauj txawm tshee zus tshee zus lawm ntag. Nkaj Lauj xav hais tias zaum no Suav dub yuav tsum muab nws tua pov tseg xwb. Thaum no Nkaj Lauj thiaj li hais tias, Tij laug Suav dub, kuv tab tom yuav mus tsev lawm. Thaum no Suav dub thiaj li hais rau Nkaj Lauj hais tias, Nkaj Lauj, tsis txhob rawm maj mus. Ces Suav dub rov qab muab rab ntaj ntsaws hlo nrov nthaj rau hauv hnab thiab tig hlo los tuav rawv rab ntaj ntawm tes. Suav dub thiaj li hais rau Nkaj Lauj hais tias, Kuv muaj qee yam dab tsi khuam rau hauv siab xav tham qhia koj. Koj yog kuv tus kwv uas kuv ntseeg siab tshaj plaws. Kuv tseem xav tias yuav tuaj ntsib koj no, tiam sis koj twb tuaj ntawm no lawm. Txawm li cas los xij, tag kis wb twb yuav mus plob hav zoov ua ke, ces rau kuv mam li tham qhia koj. Thaum no ua rau Nkaj Lauj mam li dim pa ntshua cuag nkaus li nws ces twb yuav luag tuag tam sim ntawd. Ces Nkaj Lauj thiaj li hais tias, Ua li ntawd tiag lauj, kuv maj thiab ces kuv rov qab lawm. Ces Nkaj Lauj thiaj li tawm plaws rov qab los thiab phov nees ntws ceev nrooj rov qab los mus tsev lawm. Suav Dub thiab Nkaj Lauj nkawd sib swm dhau lawm, txog qhov hais tias Suav Dub yeej ntsia tsis tawm hais tias Nkaj Lauj nws twb muaj lub tswv yim tsis zoo thiab ua saib tsis taus Suav Dub. Thaum no Suav Dub poj niam twb nyob tom ib cag mloog tas ces nws twb rov qab mus ua hauj lwm fab fo lawm. Kaj ntug tag kis os, Suav Dub thiab Nkaj Lauj nkawd ob leeg thiaj tawm sawv ntxov tsees tawm mus tua tsiaj nruab nrag yos hav zoov lawm, nrog rau ob peb tug tub qhev thiab. Ces hnub no nyob li ntawd, Txawj Vam uas nws npaj siab yuav tuaj mus cuag Nkaj Lauj, tiam sis thiaj li tsis ntsib Nkaj Lauj nyob hauv tsev vim rau qhov hais tias Nkaj Lauj tau nrog Suav Dub mus yos hav zoov lawm. Thaum no nyob li hnub no uas Nkaj Lauj thiab Suav Dub nkawd mus yos hav zoov, ntawm txoj kev sib swm txoj kev sib hlub, Suav Dub nws hlub Nkaj Lauj tas li nws ib tug kwv kiag ntawm xub ntiag, txawm hais tias nkawd yog phooj ywg sib paub xwb los xij, vim rau qhov hais tias Suav Dub thiab Nkaj Lauj nkawd ob leeg ua phooj ywg zoo sib swm. Suav Dub nws tsis xav thiab xav tsis txog hlo li hais tias Nkaj Lauj yuav muaj pluaj siab phem, thiab nws tus niam tab zag uas ib txwm hlub nws yuav ua tau li ntawd, tso quav rau hauv nws nruab siab zoo li ntawd. Ces Suav Dub thiaj li hais rau Nkaj Lauj hais tias, Nkaj Lauj, koj puas paub hais tias ob hnub dhau los ntawd kuv tau hais ib rooj plaub mas ua rau kuv haj cav npau taws vog nrog rau rooj plaub ntawd thiab. Nkaj Lauj thiaj li hais tias, Peb kawm kev txawj ntse, kawm kev nom kev tswv, luag twb hais tias kom txhob muab yus txoj kev chim siab zoo siab coj mus hais plaub thiaj li yuav tsis ua rau hnyav rau ib tog no ne. Thaum no Suav Dub thiaj li hais tias, Yeej yog li koj hais ntawd ko, tiam sis rooj plaub no yog ib rooj plaub uas quav deb tshaj plaws li. Yog muab xav los lawm mas pab tus leej txiv chim siab kawg nkaus. Nkaj Lauj thiaj li hais tias, Tij laug, koj hais li ntawd ko yog ntaus nqi tau li cas, koj sim piav rau kuv mloog seb. Ces Suav Dub thiaj li hais tias, No yog ib rooj plaub tub sab nyiag deev luag poj nruab paig, tsis txaus tus poj tseem nyiag nyiaj nyiag txhuv rau tub sab thiab. Xav los lawm mas chim siab kawg. Yog hais tias kuv yog tus leej txiv ntshe kuv yuav muab nws txiav caj dab thiab tsuav mos mos coj mus pub ntse lawm xwb, yeej tsis yuav thav coj tuaj hais plaub rau pem nom pem tswv kom rhuav yus lub ntsej muag hlo li. Thaum uas Nkaj Lauj hnov li no, ua rau Nkaj Lauj nws ntshai kawg nkaus, vim rau qhov hais tias lub sij hawm uas Suav Dub hais li ntawd nws tsis yog hais ntawm lub ncauj xwb, tiam sis nws tseem thau nws rab ntaj coj los ntxeev mus ntxeev los coj los saib dua thiab. Nkaj Lauj xav zoj txog Nkaj Lauj thiab Suav Dub tus poj niam, ua rau Nkaj Lauj tsis pom qab yuav teb ib lo twg hlo li. Ces thaum no Nkaj Lauj thiaj li txiav lus los nug los hais tias, Tij laug, nag hmo koj hais tias koj muaj qee tsav qee yam qhuas hauv siab xav tham qhia kuv no yog muaj dab tsi? Suav Dub thiaj li hais rau Nkaj Lauj hais tias, Kwv Nkaj Lauj, wb lam yog ob tug phooj ywg xwb, tiam sis kuv saib koj thiab hlub koj zoo tas ntua kuv ib tug kwv hauv xub ntiag. Kuv xav thiab cia siab hais tias txawm kuv yuav muab tej no tham rau koj los nyaj koj yuav tsis tham qhia rau leej twg. Ib sim neej kuv yuav muaj tib tug tub xwb, kuv hlub tshaj plaws, kuv qhia kev txawj kev ntse, qhia txuj qhia ci rau nws loj hlob luaj li no, thiaj li ua rau nws tshaj li mus nrog luag sib tw pem tsoom fwv thiaj li muaj yeej lawm. Tsis ntev tom ntej no kuv tus tub yuav rov qab los nrog rau pab pawg hma dawb yuav los pab huab tais nyob rau hauv vaj loog. Thaum no Nkaj Lauj thiaj li xav zoj pab pawg hma dawb los, pab pawg hma dawb twb yog pab pawg uas muaj kev cov nyom heev tshaj plaws nrog rau huab tais ntag los sav. Ces Suav Dub thiaj li nug hais tias, Tij laug, koj ntaus nqi txog pab pawg hma dawb uas huab tais niaj hnub tso tub rog mus raws tua ntawd los? Es koj tus me tub raug txib kom mus nrog pab pawg hma dawb ntawd los? Ces thaum no Suav Dub thiaj li qhia txhua tsav txhua yam rau Nkaj Lauj hais tias tsim nyog Suav Dub yuav ua li cas, vim rau qhov ib qho kuj yog lus txib ntawm huab tais, ib qho kuj yog Suav Dub tus tub uas Suav Dub hlub tshaj plaws, thiab ib qho pab pawg hma dawb ntawd los kuj yog ib pab pawg uas phem thiab tsim nyom kawg nkaus, yeej tsis tshua lam lees txais leej twg mus nkag rau hauv lawv pab pawg ntawd yooj yooj yim hlo li. Tsis paub hais tias tsam no nws tus tub yuav zoo li cas lawm, thiaj li nyuaj siab muab tham qhia rau tus kwv. Thaum no lub Nkaj Lauj nws thiaj li nug hais tias, Ua yog li ntawd ne, muaj kiag Suav Dub tib tug tub ntawd xwb los yog leej twg thiab cov uas nrog Suav Dub tus tub mus ua ke? Ces Suav Dub thiaj li qhia txawm nkaus thiab qhia txhij kiag hais tias tag nrho mas muaj plaub leeg nkaus. Thaum Suav Dub qhia tag nrho, Suav Dub mam li ras dheev txog txiv huab tais lo lus thiab lo lus txib hais tias, tab txawm hais tias tus poj niam kiag xwb los txhob qhia, khaws cia twj ywm rau hauv nruab siab xwb. Txawm tus kwv tus tij niam txiv koom ib plab yug kiag los tsis txhob qhia tej no rau. Tiam sis vim txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv thiab txhawj xeeb txog tus me tub heev dhau lawm, ua rau Suav Dub thiaj li hnov qab dheev txiv huab tais lo lus no. Thaum uas Suav Dub muab lawv sawv daws qhia tag nrho lawm lauj, Suav Dub thiaj li mam ras dheev hais tias, tuag lauj, tej ntawm no huab tais twb txi nrees hais tias kom tsis txhob qhia rau leej twg, ua ciav kuv qhov ncauj yuav to qhov luaj li, yuav muab tham qhia rau Nkaj Lauj lawm lauj. Txhawm rau qhov kom txhob muaj teeb meem, Suav Dub yuav tsum muab Nkaj Lauj tua pov tseg. Thaum no lauj, Suav Dub thiaj li tos lub sij hawm uas Nkaj Lauj caij nees ua ntej lawm, Suav Dub thiaj li rub hlo hneev nram qub qab no tuaj mus rau Nkaj Lauj nraub qaum. Tiam sis vim txoj kev hlub ob tug kwv tij xwb, thaum no Suav Dub xav txog tej kev zoo ntawm ob kwv tij, xav npaum li cas los Suav Dub tua tsis tau Nkaj Lauj tiag tiag li lauj. Ces Suav Dub thiaj li maj mam muab tus hneev qhau kiag cia lawm. Suav Dub thiaj li xav hais tias kav liam ib sij huam ua tau li no lawm los tej zaum nyaj nws yog tus kwv yuav tsis qhia leej twg thiab, yog hais tias nws ua tij nws yog tus hais lawm. Thaum no Suav Dub thiaj li hais rau Nkaj Lauj hais tias, kwv Nkaj Lauj, tej lus puas tab uas kuv hais rau koj ntawd kom koj nco qab ntsoov hais tias wb yog kwv tij sib hlub tas li niam txiv yug ib plab kiag, kuv thiaj li qhia rau koj xwb na. Ho yog hais tias koj tseem qhia rau lwm tus thiab ces koj tij laug no caj dab tu xwb, vim ntawd yog lus txib ntawm huab tais lawm. Nyuaj nyuaj kuv siab tsis pom qab yuav qhia rau leej twg, kuv thiaj li muab qhia rau koj xwb. Nkaj Lauj thiaj li hais tias, tij laug, koj tso siab, kuv yeej tsis qhia rau leej twg li. Ua niam tij ne ho puas paub txog tej ntawm no? Suav Dub thiaj li hais tias, koj niam tij los yeej tsis paub txog tej no hlo li, vim rau qhov hais tias txiv huab tais yeej txi nrees kom txhob qhia rau leej twg, tab txawm yog tus poj niam hauv tsev kiag los kom txhob qhia. Thaum no ces Nkaj Lauj thiaj li nug hais tias, tij laug, vim li cas yus tus poj niam hauv tsev kiag xwb koj ho tsis qhia rau li? Me nyuam yog neb ob leeg yug. Thaum no ces Suav Dub thiaj li hais tias, huab tais yeej txi nrees li ntawd thiab me kwv, kom koj nco qab ntsoov hais tias poj niam lub siab ces muag npaum nkaus daim nplooj nqeeb, cua nplawm sab twg tuaj ces qaij rau sab ntawd. Vim li no thiaj li tuav tsis tau ib qho kev zais cia rau hauv nws nruab siab li. Yog hnub twg nws tig ntxeev siab rau yus, hnub ntawd ces yus caj dab tu xwb. Ub, yim hais ces yim ze rau Nkaj Lauj thiab Suav Dub nkawd poj niam txoj kev ua plees ua yi no xwb lauj. Thaum no tom qab uas yos tua tsiaj nruab nrag tag, tau ob peb tug tsiaj npua teb thiab kauv, ces lawv thiaj li rov qab los lawm. Thaum rov qab los txog xwb, ua ciav lub ntuj twb tsaus nyo lawm. Ces thaum no Nkaj Lauj thiaj li kom nws cov tub qhe coj cov tsiaj uas lawv tua tau los ntawd coj mus tseev. Ces Nkaj Lauj tus tub thiaj li tuaj tos kiag Nkaj Lauj nram rooj vag no thiab hais rau Nkaj Lauj hais tias, txiv, muaj ib tug txiv hlob twb tuaj zaum tos koj tau ib nyuag chim no lawm. Nkaj Lauj txawm hnov txawv ces thiaj li nug rau tus tub hais tias, me tub, nws yog leej twg? Thaum no Nkaj Lauj tus tub thiaj li hais tias, txiv, kuv tsis paub thiab. Nws hais tias nws yog koj tus phooj ywg no. Ces thaum no Nkaj Lauj thiaj li nkag kiag los txog hauv tsev, saib zoj ua ciav ib tug txiv neej yawg hwj txwv kos nyos loj nteev zaum tib pob ntawm Nkaj Lauj lub rooj lawm ntag. Ces Nkaj Lauj thiaj li muab nws tus me tub tso plhuav nqis. Nkaj Lauj mas tib tug tseem npliag nplaws xwb vim rau qhov tias sab nraud los nag xuj xuav. Nkaj Lauj yeej tsis hais dab tsi ntau li ntag, nws thiaj li nug kiag hais tias, koj yog leej twg? Ces nws thiaj li hais rau Nkaj Lauj hais tias, kuv yog tus uas nyuam qhuav tua thawj txiv tsav xwm cai tus tub Lwj Xeeb ntag. Thaum no ua rau Nkaj Lauj poob siab nthav, Nkaj Lauj thiaj li hais tias, koj tuaj ntawm no txhawm dab tsi? Ces thaum no Txawj Vam thiaj li hais tias, kuv tuaj ntawm no los yeej yog tib txoj hauj lwm qub uas thaum kuv mus ntawm thawj txiv tsav xwm cai tsev tib yam nkaus xwb. Tiam sis nyob rau zaum no kuv pauv siab lawm, kuv xav hais tias yog tau nqi tes, tej zaum kuv yuav tsis yog tua koj tus tub xwb, koj tus ntxhais thiab koj poj niam los tej zaum yuav tua tib si. Nkaj Lauj thiaj li hais tias, koj tus ntawm ko. Nkaj Lauj nam ntxiag rau tim phab ntsa lauj zog tau nws rab ntaj ya ntxiag tau tuaj mus teb, ua ciav tos Nkaj Lauj hnov nrov nphooj ntawm Nkaj Lauj hauv siab, xa ua nws Nkaj Lauj rov qab txiaj loo nrov vwg rov qab deb nkaus ob dag nrov poog swb zog ti nkaus nram taw rooj teem kiag rau ntawm tus tab roog nrov nthooj ntawd, ua rau Nkaj Lauj txham txham nrov qhib qhe. Thaum no Txawj Vam thiaj li sawv tsees pem lub rooj. Thaum uas Txawj Vam ntaus lub xib teg vij npog tuaj mus mas nws twb tsis tau sawv ntawm lub rooj ntawd. Ces Txawj Vam thiaj li sawv tsees pem Nkaj Lauj lub rooj thiab maj mam nam ntxiag nrov toog toog pem los mus rau nram Nkaj Lauj ntag. Thaum los txog ntua rau ntawm Nkaj Lauj tib tug sab ntsuj ntsuav txham rwg dhev, ces Txawj Vam thiaj li zaum zog thiab khoov zog los ze ze rau ntawm Nkaj Lauj thiab hais rau Nkaj Lauj hais tias, Nkaj Lauj, tiag tiag lawm, kuv tsis tau xav ua phem rau koj, tsuas yog hais tias kuv muaj me ntsis hauj lwm xav txib kom koj pab ua rau kuv xwb. Tiam sis txoj hauj lwm no yog koj ua tiav, kuv yuav tso koj poj niam me nyuam dim. Tiam sis yog koj ua tsis tiav, twb tsis hais koj poj niam me nyuam xwb, koj tus kheej kiag los yeej yuav tsis dim, thiab txoj hauj lwm ntawd yeej tsis nyuaj hlo li. Txawj Vam thiaj li hais tag nrho yam uas nws xav tau ntawd rau Nkaj Lauj tag nrho. Ces Txawj Vam thiaj li hais rau Nkaj Lauj hais tias, xum muab koj tsev neeg thiab koj tus kheej txoj sia coj mus pauv plaub tug me nyuam ntawd los yog xum muab plaub tug me nyuam ntawd coj los pauv koj tsev neeg thiab koj tus kheej txoj sia. Qhov no nyob ntawm koj txiav txim siab xwb. Tag kis tas lub caij no kuv yuav rov qab tuaj noog lo lus teb ntawm koj. Thaum no lub Txawj Vam thiaj li tawm plaws mus lawm. Nkaj Lauj mas saib kiag ua ciav thaum Txawj Vam tawm plaws mus tom tej tsev ua mov tej tsev zaub nyuj, mas Txawj Vam cov tub qhe pawg pem lug dub vog xwb, thiab lawv tawm mas twb tsis tawm ntawm rooj vag, dhia tib plhaw khawm nkaus rau tim tej phab ntsa, mas ntawm tej hnab looj tes muaj cov rau hlau ntsia nrov nrhib nrheeb rau tim tej phab ntsa ces ntsia tsuag tsuag ntsia tsuag tsuag nrov pij pooj rau sab nraud lawm xwb. Thaum no lub Nkaj Lauj paub hais tias nws ntsib teeb meem loj lawm. Nkaj Lauj xav ib hnub, Nkaj Lauj xav zoj hais tias txawm li cas los Nkaj Lauj thiab nws tus tij laug Suav Dub nkawd, tam sim no mas Suav Dub tsis tau paub xwb, yog ib hnub twg Suav Dub paub ntshe Suav Dub yeej yuav muab Nkaj Lauj tua pov tseg. Ces tom thawj hais tias muaj teeb meem li no thiab, yog hais tias yuav muab tag nrho nws tsev neeg txoj sia coj los pauv, ntshe Nkaj Lauj kav tsij ntxov xaiv thaum tseem ntxov no xwb lauj. Ces Nkaj Lauj thiaj li zaum tib pob hauv tsev tos ntag hnub ntawd. Thaum no ces Txawj Vam tuaj txog ntua, Txawj Vam thiaj li paub tag nrho txhua tsav txhua yam hais tias plaub tug me nyuam ntawd niam txiv yog leej twg thiab npe hu li cas tag nrho. Tseem tshaj li qhov uas Txawj Vam xav paub lawm thiab. Plaub tug me nyuam ntawd yog Xab, Tuam, Lwm thiab Lwj Xeeb lawm, raug xa mus nrog rau pab pawg hma dawb nyob ua ke lawm. Thaum no lub Txawj Vam lawv thiaj li rov qab los. Qhov nyuaj ces yog Txawj Vam lawv yuav ua cas thiaj li mus nrhiav tau plaub tug me nyuam no nyob rau hauv pab pawg hma dawb, vim rau qhov hais tias kev uas yuav mus nrhiav pab pawg hma dawb no xwb twb nyuaj lawm. Tsis tas li ntawd, pab pawg hma dawb no los tseem muaj txuj siab thiab. Raws li hais ntawd, yog hais tias leej twg nam mus txog pab pawg hma dawb no lub chaw lawm mas yeej tsis muaj taw rov qab los tsev ib zaug hlo li. Thaum no Txawj Vam lawv thiaj li xav, ces Txawj Vam thiaj li rov qab mus ceeb toom rau nws tus thawj uas yog Txoov Thawj Tswj Zeb Dub. Thaum Txoov Thawj Tswj Zeb Dub paub li ntawm no, ces Txoov Thawj Tswj Zeb Dub thiaj li hais tias, Zoo kawg Txawj Vam, koj ua hauj lwm tau zoo heev, cia kuv mam li muab paj tshab rau koj. Tiam sis yuav tsum yog tom qab koj ua hauj lwm tiav, cia rau kuv mam li nrhiav ib co tub rog tshwj xeeb thiab tshaj lij rau nej ntxiv nej pab ntawm ko mus ntes thiab tua kom tau peb tug me nyuam ntawd. Thaum no Txawj Vam nws thiaj li hais ntxiv rau Txoov Thawj Tswj Zeb Dub hais tias, Tiam sis yawg hlob, nws txawv kawg nkaus li, peb twb tua tau Lwj Xeeb lawm, tiam sis raws li tej xov xwm uas peb tau los ntawd tseem qhia hais tias peb tug me nyuam ntawd nrog rau Lwj Xeeb lawv plaub leeg tau khiav mus nrog pab pawg hma dawb ntawd lawm thiab. Thaum Zeb Dub hnov dheev li no, Zeb Dub thiaj li nthe nkho hais tias, Hwv, tej ntawm ko muaj tseeb tiag los cuav? Yog li ntawd ko, nej cia li mus ntes kom tau thawj txiv tsob xwm cai coj los noog kom tau qhov tseeb seb. Thaum no lauj, ces Txawj Vam thiaj li hais tias ua li ntawd, Txawj Vam lawv thiaj li ncaj qha mus txog ntua rau nram thawj txiv tsob xwm cai tsev lauj. Thaum no mus txog ntua nrad ua ciav thawj txiv tsob xwm tsis nyob lawm. Cov tub qhe hais tias thawj txiv tsob xwm thiab niam thawj txiv tsob xwm nkawd tau mus rau puag pem tus me tub lub ntxa lawm. Ces thaum no lawv thiaj li tuav lub fwv tsam ntawd ncaj qha tuaj txog ntua pem ntxa. Thaum no thawj txiv tsav xwm thiab ob peb tug tub qhe nrog rau niam thawj txiv tsav xwm. Niam thawj txiv tsav xwm nkawd tseem tab tom hlawv xyab thiab hawm rau tus me tub lub ntxa. Ua ciav cov tub qhe no nrov vij voog tuaj txog nram qab, lawv thiaj li tig hlo mus saib ces ib tug thiaj li khiav tso sawv ntws los hais tias, Thawj txiv tsav xwm, muaj ib pab neeg lawv qab tuaj txog nrad. Thaum thawj txiv tsav xwm sawv tsees los saib ces lawv twb tshwm plaws tom tw roob. Thaum no lauj, lawv tuaj vij vog. Thawj txiv tsav xwm saib zoj ua ciav yog pab hnub i uas tuaj tua tus tub Pov no ntag. Txawm hais tias npo ntsej muag zoo zoo lawm los saib tus yam ntxwv mus kev thiab lub qhov muag xwb ces yeej paub lawm. Thaum no lauj, thawj txiv tsav xwm thiaj li lauj zog nws rab ntaj nrov seeb hauv hnab los mus. Hnub no yog hnub tuaj teev hawm ntxa xwb, thawj txiv tsav xwm thiaj li tsis npaj cuab yeej dab tsi tseem ceeb li, tsuas yog nqa tib rab ntaj me xwb. Thaum no cov tub rog thiaj li thau ntaj zom zaws, cov tub qhe thiaj thau ntaj zom zaws hauv hnab los mus. Tiam sis zoo li thawj txiv tsav xwm cov tub qhe xwb es yuav ua li cas tawm tsam yeej txawj vam thiab nws cov twb tim uas muaj txuj zoo. Thaum no lawv sib ntaus sib tua tsis muaj pes tsawg ntaj, tib pliag zoj xwb, lawv sawv daws twb muab thawj txiv tsav xwm puav kiag tau ho ntes kiag tau niam thawj txiv tsav xwm lawm. Thaum no Txawj Vam thiaj li nas ntxiag tawm plaws los rau sab pem hauv ntej, ces Txawj Vam thiaj li hle kiag nws txoj phua ntawd. Thawj txiv tsav xwm saib zoj, nws keev pom tus tib neeg no qhov twg ib zaug dua los lawm. Tiam sis tam sim ntawd Txawj Vam thiaj li hais kiag rau thawj txiv tsav xwm hais tias, Cia li qhia los seb, koj tus me tub txim txiaj Lwm Xeeb mus rau qhov twg lawm? Thaum no Cai los sis thawj txiv tsav xwm Cai thiaj li hais rau Txawj Vam hais tias, Koj twb muab tua tuag lawm ne. Ces thaum ntawd Txawj Vam thiaj li ib nyuag ncav saib kiag rau pem lub ntxa, ua ciav lub npe sau hais tias Tub Pov no. Thaum no lauj, Txawj Vam thiaj li nyeem kiag lub npe hais tias Tub Pov no los. Os, ua rau kuv tus Txawj Vam ntawm no tseem tuav tsis tau qhov tseeb thiab lauj yom. Zoo kawg, yog koj tsis xav qhia qhov tseeb los tsis ua li cas, tiam sis zaum no koj yuav tsis muaj hmoo li zaum tag los lawm. Cia li coj mus. Thaum no ces lawv thiaj li muab thawj txiv tsav xwm Cai thiab niam thawj txiv tsav xwm nkawd ntes coj los mus kaw nyob rau puag pem txoov thawj tswj zeb dub ib lub nkuaj. Thaum uas lawv twb paub qhov tseeb tag lawm, ces lawv thiaj li tsis noog ntev noog ntau li lawm. Lawv thiaj li npaj tub rog thiab nrhiav txoj hau kev uas yuav mus nrhiav kom tau pab pawg hma dawb ntawd lauj. Ces thaum lawv npaj tau tub rog uas yog cov tub rog li ntsa npaj txhij lawm, tag nrho kam yog 100 leej tub rog nkaus. Puav leej yog tib co tub rog uas tshaj lij thiab muaj txuj zoo nyob rau sab hmo ntuj. Yog hais tias maub dub nyam quav txiav tua mas cov tub rog no tshaj lij kawg nkaus li ntag. Tiam sis thaum no lauj, nyuaj ces nyuaj rau txoj hau kev, lawv tsis paub hais tias yuav mus txoj hau kev twg thiaj li mus txog. Thaum no txoov thawj tswj zeb dub yog tus uas kev mus tua thiab raws qab mus tau ze tshaj plaws xwb. Ces txoov thawj tswj zeb dub thiaj li qhia txog lub tiaj nrag uas lawv mus txog ze tshaj plaws ntawd tag. Tom qab dhau lub tiaj nrag ntawd lawm, txoov thawj tswj zeb dub tau qhia rau lawv hais tias kom lawv taug tus niam dej, tus niam dej ntawd mas hu ua hais tias dej tsaws tsag peb ceg no, kom lawv taug tus niam dej tsaws tsag peb ceg ntawd mus kom txog ntua rau puag pem qhov uas ncau ua peb ceg li hais ntawd lawm, ces lawv mam li mus raws ceg uas yog ceg thib peb ncaim mus rov rau sab hnub tuaj ntawd lawm. Thaum lawv taug mus txog rau puag saum hauv tsua mas tus dej ntawd ntws puag saum hauv tsua los xwb. Lawv mam nyob rau puag saum nuam yaj seb Hmoob luaj teb qhov twg thiab nyob qhov twg ces lawv mam li nqis los mus xwb mas thiaj li yuav nrhiav pom. Thaum no kuj yog ib qho nyuaj kawg nkaus uas yuav taug tus kwj ha ntawd tuaj mus, vim tus kwj ha ntawd nkhaus thiab phem kawg nkaus, vim tas ob peb lub roob mas mam tuaj mus txog. Ho yog tias paub kev ces cia li ncaj qha xwb, tiam sis vim lawv tsis paub kev, ces lawv thiaj li taug tus kwj ha ntawd tuaj mus lauj. Thaum no mas tag nrho lawv 100 leej tub rog no, 50 leej yog cov tub rog hauv lub vaj loog, ho 50 leej yog cov tub rog li ntsa. Cov tub rog li ntsa no kuj tsis yog cov tub rog kom muaj txuj siab siab thiab, tiam sis kuj tsuas yog ib co li ntsa uas nyob rau hauv lub tsev kawm li ntsa, raug ntiav nyiaj siab ces lawv tuaj mus xwb. Tiam sis kuj muaj ob peb tug uas yog cov thawj xib fwb tseem ceeb uas muaj txuj zoo thiab paub txog ntau hom txuj, ces lawv txawm tuaj mus. Lawv taug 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 dej nce toj tuaj mus lauj. Ces txog thaum kawg lawv thiaj li tuaj mus nrhiav tau pab pawg hma dawb ntawd qhov chaw nyob. Nyob rau qhov chaw uas ti thiab nqaim tshaj plaws, yog hais tias yuav coj tub rog coob tuaj mus, los sis hais tias yuav coj phom loj cab tsheb nees tuaj mas yeej tuaj tsis tau hlo li. Tuaj ko taw kiag xwb twb tuaj nyuaj lawm. Ces pab pawg hma dawb no thiaj li tsis muaj nyuj muaj nees hlo li thaum lawv los nyob rau ntawm cov kis tsua no lawm. Thaum no ua ciav nyob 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 rau hauv pab pawg hma dawb no, Lwj Xeeb saib rau cov kwv tij los sis pab pawg hma dawb no, txij thaum Lwj Xeeb rov qab los no, ces lawv kuj rau siab ntso zoo yam li muaj lub hom phiaj dua tshiab. Cov kawm txuj los kuj kawm npaum, ho cov ntaus ntaj ntaus riam los kuj ntaus npaum. Cov ua txoj twg los yeej muaj tag, zoo yam li nyias muaj nyias hauj lwm tag, tsis zoo li thaum uas Lwj Xeeb nyuam qhuav los txog es nyias nyob nyias nphob tswj tsum. Thaum no ua ciav nyob los tau muaj kaum tawm hnub tas no los Lwj Xeeb tus poj saub uas yog Nkauj Xyo Mim mas yeej tsis hais lus hlo li. Lwj Xeeb noog los twg ces tsuas teb los ntawd, hais li cas rau nws ces nws tsuas teb li ntawd xwb, thiab teb lus tsawg tsawg xwb, ho yeej tsis hais lo lus rau Lwj Xeeb thiab rau lwm tus hlo li. Ces nyob li hnub no Lwj Xeeb mus ncig ib hnub rov qab los txog rau hauv lub qhov tsua, mas hauv lub qhov tsua hauv yeej yog ib lub qhov tsua uas khoob loj thiab dav kawg nkaus. Cov poj saub nyob rau hauv thiab cov neeg nyob rau hauv mas yeej suav tau hais tias yog tib co uas tuaj ua hauj lwm rau tus thawj coj uas yog Lwj Xeeb xwb. Thaum Lwj Xeeb rov qab los txog, ua ciav nyob nyob Nkauj Xyo Mim los hais rau Lwj Xeeb hais tias, Thawj coj, hnub no kuv tawm mus nyuag pliag nraum ncauj tsua, pom peb tug uab lag ya sib raws los mus tom ib tug nyuam qaib. Hmo no tej zaum yuav muaj xwm txheej tsis zoo. Yog li no koj yuav tau hais kom sawv daws ceev faj, thiab yog muaj zoo cuab yeej kom nqa coj los tso ze ntawm hauv ncoo. Thaum no lauj, Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Muaj tseeb tiag los? Ces Lwj Xeeb thiaj li tau tshaj tej lus no rau lawv sawv daws txhua leej txhua tus ua ntej thaum lub sij hawm yuav tsaus ntuj. Ces nyob rau hmo no lawv sawv daws thiaj li npaj hmo noj pw ntxov lauj. Leej npaj rab ntaj rau ntawm hauv ncoo, leej npaj rab ntaj. Cov tsis muaj ntaj ces muaj riam muaj txus los npaj coj los cia rau ntawm tab txag zoo tas li ntag. Nyob rau hmo no cov niam cov txiv thiab tej me tub me nyuam los sawv daws los pw ua tib txag xwb lauj. Ua ciav nyob nyob tus poj saub mas yeej pw tsis tsaug zog li. Tus poj saub uas yog Nkauj Xyo Mim, nws paub hais tias muaj neeg tuaj lawm, tab sis thaum no nws yuav tau ua txuj pw twj ywm vim rau qhov hais tias txuj ci dab tsi los tsis muaj. Nws tsuas muaj kiag lub zeem muag saib pom lub neej nyob pem suab me ntsis me ntsis, thiab pom tej xwm txheej phem xwm txheej tsis zoo ntawd xwb. Ua ciav tam sim ntawd txawm hnov ib rab ntaj nrov nthaj rau ntawm Lwj Xeeb qhov chaw pw, ua rau dov lam nrov tij toog rau nram hav no. Sawv daws mam li sawv vij voog tam sim ntawd. Cov neeg cov poj saub uas pw nyob ze rau ntawm lub qhov tsua ntawm Lwj Xeeb pw ntawd thiab cov tub qhe uas nyob ntawd thiaj li hnov. Tiam sis thaum dov lam rau nrad, tus li ntsa dhia kiag pem no, ces tes mus xuas zog yog tib lub taub twg xwb. Lwj Xeeb mam li dau lam saum qhov tsua los mus tib ntaj ua nws tus li ntsa tuag tib pob. Thaum no lub Lwj Xeeb tawm plaws txog ntawm ncauj tsua saib kiag rau tom qhov tsua uas kaj lug rau sab nraud qaim hli nrig, ua ciav sawv dub vog tod, cov hnub qub ces ya fij fwj nrov tuaj mus. Lwj Xeeb thiaj li teb yog nws sab teg rab ntaj hlauv kiag hauv los mus thaiv kiag nrov nrib nreeb ua nws ob peb lub hnub qub ces dhia rheev nrov nrib nreeb rau tim tej pob tsuas tej taw tsua. Tiam sis ob peb lub tuaj mus ntsia nrov fij phooj rau ntawm Lwj Xeeb hauv siab. Lwj Xeeb lauj zog cov hnub qub teb nchos nrov nrib nreeb rau av xwb ntag. Thaum no nyob li ntawm Txawj Vam lawv pab mas ntsia tsis tshua pom, tsuas yog hais tias maub dub thiab maj mam nyas mus rau tej qhov pom kev xwb. Tiam sis cov li ntsa saib zoj ua ciav Lwj Xeeb tej nqaij xab xeeb nqaws zom pes zaws. Qhov ntawd ces twb yog los ntawm rab ntaj noj ntshav xwb ntag. Thaum lawv saib pom kiag rab ntaj ntawm Lwj Xeeb txhais tes ua nplaum ua kib ke nrog Lwj Xeeb sab tes xwb, ua rau lawv poob siab nthav thiab ceeb loj kawg nkaus. Mam li hais ntawd cov li ntsa no lawv paub zoo txog ntawm rab ntaj noj ntshav no, tsuas yog hais tias tsis tau pom dua xwb. Tiam sis nyob rau hauv lub tsev kawm tes taw tub ntsuj li ntsa, lawv yeej nrag tau rab ntaj noj ntshav ntawm no cia zoo zoo tib si lawm. Sab qwb los sis hais tias qhov uas tsis yog hniav ntawd lawm mas zoo yam li tej tawv ntoo ntsuab los sis yog hais tias tej niag pob zeb qav kaws khi noj khi kaws xwb. Tiam sis tus hniav mas yuav ntse ntsuav dawb paug, vim rab ntaj ntawd nws hloov nws lub ntsuj ce tau, thiaj li tsis muaj ib daim duab nrag twg uas yuav qhia tau ncaj qha hais tias yog rab ntaj, tiam sis tsuas qhia tau tus yam ntxwv ntawm rab ntaj ntawd xwb. Nyob rau hauv cov li ntsa no lub tsev kawm mas yeej qhia txog tej txuj txawv txawv thiab tej cuab yeej txawv txawv no nyob rau hauv tib si. Thaum Lwj Xeeb pom hais tias lawv coob lawm lauj, ces Lwj Xeeb ob sab tes thiaj li hlev kiag ob rab ntaj lawm ntag. Mas ib txwm tsuas hle ib rab nyob rau ib sab xwb, tiam sis yog thaum hle ob rab no lawm, ces zoo yam li muab rab ntaj no faib ua ob rab lawm. Nws yuav me thiab luv zog qhov qub, tiam sis hais txog qhov khov yeej tseem khov npaum nkaus qub xwb. Ib sab twg mas ntev nkaus li peb dos ntag. Lwj Xeeb thiaj li ya ntxiag tau no tuaj mus. Thaum no Tuam thiab Lwm lawv thiaj li sawv vij voog los nyias thau nyias rab ntaj hauv hnab los mus npaj tiv thaiv tus kheej xwb. Lwj Xeeb ntswj lias kiv pes yees tau tuaj mus tib teb ua nws plaub tug li ntsa ntawd. Cov ntaj uas cug thau los cug thiab coj los thaiv mas yeej thaiv tsis yeej hlo li, tib teb ua nws tes taw tu tas plab hnyuv tshau lug ntog nrov pij poog rau ntawm ncauj tsua ntawm no. Lwj Xeeb mam li nyob kiag ntawm ncauj tsua no saib rau tom tej nta tsuav thiab saib rau tom Hmoob tej qaum vaj qaum tsev mas nkag dub vog xwb ntag. Tam sim ntawd ib tug thawj li ntsa saib kiag pom Lwj Xeeb dhia kiv pes lees tuaj mus ntswj tuaj mus hlais rau nws cov twj tim los sis cov tub rog li ntsa. Nws mam saib thaum lawv tib nkaug tshab plaws rau ntawm Lwj Xeeb nyob nraum nrab qos nkaug nkaug tuaj lawm ntag. Lwj Xeeb rov tsis tau nws rab ntaj los mus, tiam sis Lwj Xeeb rab ntaj ploj kiag ntawm nws sab tes tshwm kiag nram pob lub tshib, teb nkaug rov tuaj mus teg tshab plaws rau tus nram qub qab. Lwj Xeeb rov qab lauj zog ces rab ntaj rov qab tshwm plaws pem qaum tes, rov qab dhia muaj zog ntsos npaum nkaus qub lauj. Nws thiaj li ua zoo maj mam nyas mus ze zuj zus ze zuj zus, nws mam saib no ntawd yog rab ntaj noj ntshav. Thaum paub hais tias ntawd yog rab ntaj noj ntshav lawm lauj, tus thawj xib fwb li ntsa no thiaj li xa kiag lub suab ceeb toom yog lub suab phom sij rau nws cov tub rog tag nrho sawv daws. Vim rau qhov yeej paub hais tias txawm yuav tua los yeej tua tsis tuag tus neeg uas siv rab ntaj ntawm no, thiab txawm yog yuav tua los yeej tua tsis yeej nws, vim rau qhov hais tias txhua txhua ib puag ncig los sis hais tias txhua qhov chaw ntawm tus neeg uas siv rab ntaj noj ntshav ntawd yog hais tias nws tshaj lij txaus ces yeej siv ua cuab yeej tau tag nrho. Rab ntaj ntawd tsis yog hais tias yuav tawm tau ntawm ob sab tes xwb, yog tshaj lij txaus ces tawm nraum tej nrab qaum los yeej tau tib si li lawm, npaum nkaus li muaj cuab yeej thoob plaws txhua txhia qhov chaw. Thiab tsis tag li ntawd, tus neeg uas siv rab ntaj noj ntshav ntawd cuag nkaus li muaj peb lub qhov muag. Yeeb ncuab los pem hauv ntej los los pom, los nram qub qab los los yeej paub, thiab tsis muaj ib yam cuab yeej twg yuav txov tau rab ntaj noj ntshav ntawm no. Yog hais tias tsis yog rab ntaj txov rab ntaj noj ntshav tib rab ntaj ntawd xwb. Thaum no lauj, ces tus thawj xib fwb thiaj li txhib kiag rau nws cov tub rog kom sawv daws cia li thim rov qab ua ntej thaum uas cov tub rog yuav tuag coob tshaj li qhov no ntxiv. Thaum no lauj, ua ciav tib pliag zoj xwb cov tub rog li ntsa cia li xaub xuav thiab maj mam ploj zuj zus ploj zuj zus tag lawm. Thaum no Txawj Vam thiaj li saib zoj ua ciav tsis pom cov tub rog li ntsa tag li lawm, tsuas pom tuag ob peb tug rau hauv plawv zos thiab txhua txhia qhov chaw xwb. Txawj Vam mam li saib zoj ua ciav muaj ib tug nyuam yaus mas dhia kiv pes lees ntswj nplaws rau ub rau no. Thaum nws ncaws kiag tuaj mus mas nws sab ko taw laim dawb lias pom kiag tus hniav ntaj nyob rau nram ntsis ko taw, teb ua nws tus tom ntej ntshav txuas ntsos. Nws ntsawj nws ntaus nws sab tes tuaj mus xwb mas rab ntaj laim dawb lias ntawm nws sab tes tuaj mus xwb thiab. Txawj Vam cav nam ntxiag mus. Thaum Lwj Xeeb ncaws kiag tod tuaj mus, Txawj Vam rho nws lub xib teg thaiv tuaj mus tib teb ntawm Lwj Xeeb roob qhib, tiam sis ua ciav tawv npaum nkaus li pob zeb xwb ntag, nrov phooj ua nws Txawj Vam tes txhauj tag, Txawj Vam txiaj loo pov rhees deb zog, tiam sis Txawj Vam kuj txawb ntua swb zog nrov zawg xwb thiab. Txawj Vam saib zoj tsis tau lauj, thaum no nws cov mej zeeg thiab nws tej tub qhe tuag lawm coob zuj zus. Ces Txawj Vam thiaj li nthe nqho hais tias tsis tau, peb rov qab tam sim no, vim qhov tias lawv nyas quav txias mus txog lub tsev twg los lub tsev ntawd yeej muaj ntaj thiab npaj cuab yeej txhij vog. Thaum no ces pab pawg hma dawb tawm zom zaws los lawm thiab lauj. Pab pawg hma dawb mas yeej yog tib co muaj txuj xwb thiab. Cov poj niam los yeej muaj txuj, tiam sis mas tsuas yog hais tias lub zog tab zog xwb. Thaum no ces tsis khwv lauj, Txawj Vam thiaj li thim raug pab pawg hma dawb muab raws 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 tuaj ti nkaus puag nram ntug dej. Thaum no Txawj Vam lawv cov tib neeg tshuav muaj xya yim leej lawm xwb. Ib tug ntawd ces kuj yog Soob Tswb thiab, nws kuj muaj hmoo kawg ua tsis tau tuag, vim rau qhov tias Soob Tswb mas nyob deb deb ntsia thiab nkaus ntawm tej xwb, yeej tsis tshua tawm mus tawm tsam nrog pab pawg hma dawb no los li. Ho cov uas khav ntxhias thiab muaj txuj zog ces yeej raug tua tuag tas. Thaum no yeej tsis paub hais tias pab pawg li ntsa ntawd xyov khiav rau twg li lawm, vim rau qhov hais tias li ntsa ces hmo ntuj npaum nkaus nruab hnub xwb, tseem muaj txuj siab tshaj ntawd thiab. Yog hais tias txhob muaj Lwj Xeeb los sis hais tias rab ntaj noj ntshav ntawd, ces pab pawg li ntsa no yeej tsis tau ntshai li thiab ntag. Tiam sis pab pawg li ntsa no lawv ho xub paub ces xub xuas kab ua ntej lawm. Thaum no lub Txawj Vam lawv khiav dim ntawm pab pawg hma dawb no los mus. Qhov lawv khiav dim ces vim yog txoj kev ntshai tuag lam taub lam thiab ua lwj ua liam rau hauv tej pas dej li lawm nroo plig plog ua rau pab pawg hma dawb no ntsia ntsia. Txawm li cas los nyaj lawv yuav tsis muaj tsab peev xwm tuaj sai sai no lawm, rau qhov hais tias tshuav muaj xya yim leej lawm xwb twb los dhia dej no tag, nyaj lawv yuav ris siab lawm. Thaum no ua ciav Txawj Vam lawv poob raws dej nqis hav los mus txog qhov hais tias kaj ntug plaws, Txawj Vam mam los khuab tau ib tug ko ntaj uas rhais rau tim lub pob zeb ib kis zeb. Thaum no Txawj Vam mam li vuag tus ko ntaj ntawd thiab xuas los rau tim ntug ces nws mam li nce tau rau saum ntug nqhuab. Txawj Vam so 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 txaus, thaum no nws thiaj saib saib qhov nws khuab tau ntawd yog dab tsi, cas zoo nkaus li yog hlau. Txawj Vam mam li khoov xauj saib no ua ciav dawb lias yog ib rab ntaj. Txawj Vam mam li ncav ncav mus rho tau los saib, ua ciav ntawd yog rab ntaj uas thaum ub uas lawv mus tua tau tus thawj ntawm pab pawg hma dawb ntawd uas yog Lwj Xeeb txiv qhuav Tooj Pov, es Tooj Pov rab ntaj uas Tooj Pov siv ntag. Ua ciav rab ntaj ntawd ho nyob tau ntawm no. Thaum lub sij hawm uas Txawj Vam nws coj nws cov tub rog cov tub qhe nrog rau cov tub rog li ntsa mus tua nrog Lwj Xeeb lawm. Tiam sis thaum cov tub rog li ntsa pom tau hais tias cov thawj uas coj lawv tua ntawd tuag tas lawm, ces thiaj li ua rau cov tub qhe, cov pej xeem li ntsa uas yog cov me ntawd ntshai khiav rov qab los tag. Tab sis rov qab los twb tsis muaj 20 leej lawm, ntawm qhov uas cov tub rog li ntsa no kam muaj txog 50 tawm leej liam. Thaum no nyob li ntawd, Txawj Vam thiab nws cov tub qhe lawv khiav taug dej nqis hav rov qab los mus. Ub, lawv khiav los mus ces tshuav muaj xya yim leej lawm xwb lauj. Txawj Vam lawv mas haj yam tuag coob. Khiav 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 los kaj ntug plaws Txawj Vam raug dej muab tshoob los mus, nws los mus khuab tau ib tug ko ntaj uas daig rau tim ib kis zeb. Thaum Txawj Vam khuab tau tus ko ntaj ntawd, thaum nws tau tau rau nraum nqhuab, nws thiaj rov qab khoov mus xauj ua ciav rab ntaj dawb paug hov, tus ko ntaj los thiaj tus dawb paug xwb thiab. Txawj Vam thiaj li muab saib mus saib los, nws muab rab ntaj ntawd rho coj los ntxeev mus ntxeev los saib. Txawj Vam thiaj li mam nco tau hais tias rab ntaj ntawd twb yog rab ntaj uas puag thaum ub nws nyuam qhuav los ua hauj lwm nyob rau hauv vaj loog huab tais. Nws nyuam qhuav los ua ib tug thawj qhe me me rau txoov thawj tswj Zeb Dub. Es thaum ntawd txoov thawj tswj Zeb Dub cov tub rog mus ntes thiab tua tau Tooj Pov uas yog tus thawj coj ntawm pab pawg hma dawb ntawd. Rab ntaj ntawm no ces twb yog Tooj Pov rab ntag. Uas yog vim li cas thaum ntawd Tooj Pov rab ntaj no tsis muaj kuab dab tsi, twb muab pov tseg pov hlawv lawm, cas tas no tseem nyob ntawm no? Vim yog txoj kev xoom xais los sis hais tias xav txawv rau rab ntaj ntawd, ces Txawj Vam thiaj li nqa rab ntaj rov qab los mus lawm lauj. Qhov tseeb tiag ces rab ntaj ntawd twb yog rab ntaj txov rab ntaj noj ntshav ntag. Lwj Xeeb twb rov qab tuaj mus nrhiav dhau plaws tus kwj ha ntawd los twb tsis pom. Qhov uas Lwj Xeeb tsis pom mas vim yog rab ntaj noj ntshav ntawd nws npog ntawm Lwj Xeeb qhov muag lawm. Vim rau qhov tias rab ntaj noj ntshav mas ntshai rab ntaj txov, rab ntaj txhuam dawb ntawd xwb. Ces rab ntaj noj ntshav ntawd nyob rau hauv Lwj Xeeb rog cev lawm thiaj li ua rau Lwj Xeeb ntsia tsis pom rab ntaj txov rab ntaj noj ntshav ntawd hlo li. Thaum no thiaj rov qab mus rau ntawm pab pawg hma dawb, lawv sib tawm tsam nrog txoov thawj tswj Zeb Dub cov neeg, txog qhov hais tias qaib qua kiag, es Lwj Xeeb lawv thiaj li tawm tsam yeej. Txoov thawj tswj Zeb Dub lawv cov neeg thiaj li khiav rov qab tag lawm. Thaum no Lwj Xeeb lawv mam li tawm los saib, tawm los ncig lub zej zog. Cov neeg mas tuag pawg pes lug, tsis hais yuav yog pab pawg hma dawb los sis yog hais tias txoov thawj tswj Zeb Dub cov neeg lawv yeej tuag pawg pes lug sib tsuam pes ntsaws. Tiam sis Lwj Xeeb lawv cov neeg ho yog cov tuag tsawg vim rau qhov hais tias lawv nyob hauv tsev ces lawv yeej npaj zoo cia lawm. Thiab tsis tag li ntawd los Lwj Xeeb lawv cov neeg uas yog pab pawg hma dawb no yeej npaj txhij yuav tawm tsam tsis hais sij hawm nruab hnub los hmo ntuj, cov txuj yeej tsis txawv qhov qub hlo li. Tiam sis nyob li ntawm Txawj Vam lawv cov neeg lawm, mas tsuas yog muaj kuab thaum nruab hnub xwb, yav tsaus ntuj ntawd ces muab hais xuas dub lawm xwb, yog hais tias tsis muaj tsau tua ntawm tes. Tsuas yog hais tias cov tub rog li ntsa xwb thiaj li yog cov tua tau nyob rau yav hmo ntuj, tiam sis cov li ntsa ces sawv daws twb mus tua nrog Lwj Xeeb lawm xwb. Thaum lawv paub hais tias li cas los yuav kom tsis yeej Lwj Xeeb ces thiaj li thim rov qab, tab sis tsuas yog dim cov peeb zeej me lawm xwb. Thaum no lub Lwj Xeeb lawv saib zoj suav tag nrho, cov tub rog uas tuag zaum no kam yog 77 leej nkaus, uas yog Txawj Vam cov neeg thiab cov tub rog li ntsa. Ho nyob li ntawm Lwj Xeeb lawv pab pawg hma dawb tuag yog 20 leej nkaus, tiam sis ib nrab kuj yog cov me nyuam hluas thiab cov poj niam xwb, uas tsis tau muaj txuj dab tsi xwb. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, nyob li zaum no muaj hmoo kawg nkaus uas peb tus niam poj sob saib pom ua ntej lawm. Yog txhob yog li ntawd mas ntshe haj yam muaj kev piam sij loj tshaj li qhov ntawd no. Thaum no lawv sawv daws thiaj li zoo siab npuaj teg thiab hais tias yog lawm lauj, yog txhob muaj niam poj sob saib pom ua ntej mas xyov peb tseem yuav piam sij ntau npaum li cas. Lwj Xeeb thiaj li hais ntxiv hais tias nyob li zaum no tsis paub hais tias pab pawg neeg no yog leej twg pab, tiam sis kuv ntseeg lawm hais tias yuav tsum yog Zej Dub cov xwb. Txhais tau hais tias peb cov neeg nyob rau nram zos ua hauj lwm nchuav xwm lawm thiaj li ua rau Zej Dub twb yeej paub tau. Mas zaum no Zej Dub yeej nqis peev ntau thiab hnyav kawg nkaus li. Txog qhov hais tias cov neeg phem uas tuaj zaum no, yog hais tias suav cov dim ntxiv rau cov tuag no lawm thiab yuav tsum tsis tsawg tshaj li ntawm 100 leej li lawm. Yog li no, tam sim no Zej Dub paub peb qhov chaw nyob lawm, mas peb yuav tsum tau maj, tsis muaj lwm txoj hauv kev thiab tsis muaj lwm qhov chaw uas yuav ua rau peb nkaum yam tsis muaj neeg pom thiab tsis muaj yeeb ncuab zoo tshaj li qhov ntawm no lawm. Dua ntawm qhov uas peb yuav tsum tsis txhob muaj yeeb ncuab lawm xwb, ntawd ces yog tua kom tau Zej Dub, pab kom tau huab tais xwb. Lub tswv yim uas kuv hais tias yuav tsum ua kom tiav nyob rau rau lub hli tom ntej no, ntshe yuav tsis ncav lawm, yuav tsum peb hlis lawm xwb. Yog tsis li ntawd yuav tsum muaj dua pab tshiab tuaj ntxiv xwb ntag. Thaum no Lwj Xeeb paub hais tias txog nws lub sij hawm lawm uas nws yuav tsum tau thau nws lub hwj chim coj los siv, yog tsis li ntawd ntshe Lwj Xeeb yuav ua tsis tau dab tsi ruaj khov. Lwj Xeeb thiaj li thau kiag huab tais nploog ntawd uas huab tais sau rau Lwj Xeeb ntawd, uas yog muaj cai txib thiab nthe saib xyuas Xab Tuam thiab Lwm lawv peb tug no tag nrho. Ces Lwj Xeeb thiaj li thau kiag kauj ntawv ntawd coj los tuav kiag ntawm tes. Lwj Xeeb thiaj li muab sab tes coj los tuav kiag nplooj ntawv ntawd, los sis yog tus ntawv ntawd uas yog cov ntawv xyoob ntawd rau ntawm hauv ntej thiab Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Xab, Tuam thiab Lwm, nej cia li mloog ntawm no. Thaum no lawv sawv daws thiaj li tawm kiag los sawv nyob rau pem hauv ntej thiab khoov zog. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Nej peb tug ntawm ko, leej twg yuav yog tus rov qab mus lawm rau puag nram nroog, mus tshawb fawb thiab noog kom tau qhov tseeb seb yog muaj tus swm zeej dab tsi tshwm sim. Thaum no Tuam thiab Lwm nkawd ob leeg txawm ntsiag to, tiam sis Xab nws nam zog los rau pem hauv ntej thiab tsa zoj tes hawm thiab hais tias, Cia rau nyuam yaus mam li ua tus leg txoj hauj lwm ntawm no. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Zoo kawg, yog li no kuv yuav nrhiav ob tug hluas ntawm pab pawg hma dawb no nrog koj mus. Xab thiaj li hais tias, Kuv tib leeg xwb los yeej tau lawm. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Ntawm no yog lus txib. Thaum no Xab tsis pom qab ua cas ces Xab thiaj li hais tias, Txaus, ua li koj hais thawj coj. Ces Lwj Xeeb thiaj li tig hlo mus rau tom tus yawg laus uas yog Yawg Txoov Zeb thiab hais rau Yawg Txoov Zeb hais tias, Yawg Txoov Zeb, koj xav seb puas muaj cov hluas paub tab, nrhiav ob tug los nrog Xab rov qab lawm puag nram nroog. Thaum no Txoov Zeb thiaj li hais tias, Ua li ntawd kuv mam li nrhiav. Thaum no lub Txoov Zeb thiaj li nrhiav tau ob tug hluas. Txoov Zeb thiaj li tau hais rau ob tug hluas ntawd hais tias, Nej mus lawm rau puag nram nroog, yog hais tias thawj coj Lwj Xeeb tus mej zeeg Xab hais li cas nej yuav tsum yuav li ntawd na. Tiam sis yuav tsum saib rau qhov tseeb thiab. Nco qab ntsoov hais tias peb pab pawg hma dawb ntawm no txoj kev thaj yeeb yuav tsum yog qhov los ua ntej thiab tshwj xeeb tshaj. Thaum Txoov Zeb hais li no thiaj li ua rau ob tug hluas to taub lawm hais tias txawm yog huab tais txoj sia kiag los yeej tsis tseem ceeb npaum li lawv pab pawg hma dawb ntawm no txoj kev thaj yeeb uas tsis muaj yeeb ncuab tuaj tua zoo li zaum no. Yog hais tias yuav muaj teeb meem txog rau lawv txoj kev thaj yeeb lawm, ces txawm yog huab tais los kom tsis txhob quav ntsej. Ob tug hluas thiaj li hais tias, Ua li ntawd, Yawm Txoov Zeb, koj tsis txhob txhawj. Ces lawv peb leeg thiaj li rov qab los mus rau nram zos, txhawm rau qhov yuav los mus nrhiav thiab noog kom tau qhov tseeb thiab los mus ceeb toom tej teeb meem uas tshwm sim muaj nyob rau ntawm pab pawg hma dawb no rau huab tais paub hais tias twb muaj neeg paub txog lawv qhov chaw nyob qhov chaw nkaum uas huab tais xa lawv tuaj no lawm. Nyob li ntawm Lwj Xeeb mas tsuas xav li ntawm no xwb, tiam sis nyob li ntawm yawg Txoov Zeb thiab cov laus neeg nyob rau hauv pab pawg hma dawb no, lawv xav txawv Lwj Xeeb. Lawv xav hais tias ib qho mas ntshe yog huab tais lub tswv yim xwb. Huab tais tsuas lam xa Lwj Xeeb nrog rau peb tug me nyuam yaus no los rau hauv lawv pab pawg no, txhawm rau qhov yuav los noog qhov tseeb. Mas ntshe Lwj Xeeb lawv pab no tsuas zoo yam li cov cab uas lawv nyob rau hauv yus plab no yus plab hnyuv xwb, lossis yog hais tias ntshe Lwj Xeeb twb yog neeg rauv taws tuam ntuj lawm. Tiam sis sawv daws tsuas yog xav tau xwb, tsis tau muaj tsab peev xwm yuav tsa ncauj hais, vim tam sim no Lwj Xeeb yog tus thawj coj loj lawm. Tos yog hais tias Lwj Xeeb ua dab tsi txawv txav kom tsim nyog thiab muaj pov thawj txaus, ces sawv daws ntes tua Lwj Xeeb lawm xwb. Thaum no lauj, vim no yog Lwj Xeeb thawj thawj txoj hauj lwm loj, nws thawj thawj txoj kev tham tsob, thiab ntshe nws hnub nyoog tseem mos heev thiaj li ua rau nws ras tsis txog hais tias tam sim no ob tog twb rhiab Lwj Xeeb tag nrho lawm. Tsis hais yuav yog huab tais tog lossis pab pawg hma dawb no, ho tus yeeb ncuab loj uas Lwj Xeeb yuav tsum qhau kom tau ua ntej ntawd ces yog Txoov Thawj Tswj Zeb Dub ntag. Yog hais tias Txoov Thawj Tswj Zeb Dub tuag lawm lossis Lwj Xeeb tua tau lawm, mas pab pawg hma dawb no tej zaum lawv yuav raug txais kev lees txais los ntawm huab tais, ces tej zaum lawv kuj yuav tag txoj kev uas xoom xais Lwj Xeeb thiab. Tiam sis tam sim no yeeb ncuab tseem nyob sawv nres nroos, ces yus tog kiag ntawm yus xub ntiag los thiaj li tseem tsis tau ntseeg siab yus. Thaum no lauj, tig rov qab mus rau puag nram nroog. Thaum uas Txawj Vam lawv rov qab los txog rau lub nroog, thaum no tshuav lawv muaj xya leej lawm xwb. Ces Txawj Vam ib tug qhev thiaj li hais rau Txawj Vam hais tias, Yawg hlob, tam sim no peb ua hauj lwm cuav xwm li ntawm no lawm, yog peb rov qab mus txog pem vaj loog, Txoov Thawj Tswj yeej muab peb tua pov tseg xwb. Kuv xav hais tias peb khiav mus nrhiav dua tus thawj coj tshiab. Thaum hnov dheev li no, Txawj Vam nws yeej xav txog qhov ntawm no taug kev rhuav los mus, tiam sis qhov Txawj Vam tsis khiav mas Txawj Vam khuv xim nws lub hwj chim, nws lub meej mom heev lawm. Vim rau qhov ua ntej uas Txawj Vam yuav ua hauj lwm tuaj txog li no mas twb yog muaj zoo lub hwv tsam thiab muaj zoo lub sij hawm rau Txawj Vam tau nqis tes ua qeeb tsav qeeb yam hauj lwm dab tsi uas yooj yim, tiam sis tiav los thiaj li ua rau Txawj Vam tau nce qib los ua ib tug thawj tub rog loj nyob rau ntawm Txoov Thawj Tswj ib sab. Yog hais tias Txawj Vam mus nrhiav dua lwm tus thawj coj dua tshiab, xyov yuav ntev npaum li cas Txawj Vam thiaj li mam rov qab nce qib tuaj txog li nws qib no dua. Ces Txawj Vam thiaj li xav zoj hais tias txawm li cas los tej zaum Txoov Thawj Tswj Zeb Dub yeej yuav tsis tua Txawj Vam pov tseg yooj yim, vim tej zaum nws yeej yuav xam pom txog Txawj Vam txoj kev muaj peev xwm thiab Txawj Vam lub peev xwm uas nws tau tsim los ntawd. Thaum no Txawj Vam thiaj li hais rau nws cov tub qhe hais tias, yuav hais dab tsi li ntawm nej, peb yuav tsum rov qab mus, yog ib tug tub rog lawm, ntshai poob ntsej muag tsis ntshai tuag. Txawm li cas los kuv ntseeg hais tias Txoov Thawj Tswj yeej yuav tsis tua peb pov tseg yooj yim. Thaum no ces lawv thiaj li ntseeg Txawj Vam thiab nrog Txawj Vam rov qab los mus lauj. Lawv rov qab los txog rau puag pem Txoov Thawj Tswj lub tsev lub tuam tsev. Thaum no ua rau Txoov Thawj Tswj nws npau taws vog, tsaws hlo lub fwj dej nyob rau ntawm nws lub rooj zaum txawb nrov toog ua nws tawg tag nrov kib kheeb ua ob peb nplaim rau ntawm Txawj Vam lawv hauv ntej thiab nthe nqho hais tias, nej cov ntsej muag ntawm nej ko, kuv muab tub rog rau nej lawm pes tsawg leej? Tag nrho yog 50 leej twb ntshai tsam nej ua tsis tau, thiaj li muab tag, thiaj li nrhiav thiab ntiav tau 50 leej tub rog li ntsam nrog nej tib si. Es tseem rov qab los tib co zoo li ntawm nej twb chwv tsis tau Lwj Xeeb ib txoj plaub hau thiab. Tub rog cia li los cab nyuag Txawj Vam no thiab nws cov tub qhe no coj mus txiav caj dab kom tag. Thaum uas Txoov Thawj Tswj Zeb Dub nthe nqho li ntawd ces Txawj Vam thiaj li hawm zog thiab hais tias, tos tso thawj coj, tos koj mloog kuv tham kom tiav tso. Thaum no Txoov Thawj Tswj thiaj li hais tias, Txawj Vam, koj yog ib tug neeg ua hauj lwm rau kuv los tau ntau lub hlis ntau lub xyoo no. Zaum no yog ib zaum uas cuav xwm loj tshaj plaws, tiam sis kuv xav hais tias koj tsis tau muaj txiaj ntsig yam ntau kawg nkaus. Cia kuv yuav mloog koj tham ua zaum kawg nkaus seb koj yuav muaj dab tsi tham ntxiv. Ces Txawj Vam thiaj li hais rau Txoov Thawj Tswj hais tias, Txoov Thawj Tswj, peb mus zaum no txawm hais tias tua tsis tau Lwj Xeeb los yeej paub txog ntawm Lwj Xeeb lawv pab pawg thiab Lwj Xeeb tus kheej hais tias nws zoo li cas lawm. Kuv yog tus uas tau nkaug Lwj Xeeb ib ntaj kiag ntag, tiam sis Lwj Xeeb nws tuag tsis tau. Txog qhov hais tias cov tub rog li ntsa uas ib txwm mob los tsis ntshai tuag los tsis rhiab, thaum lawv pom Lwj Xeeb xwb lawv twb ntshai uas nws khiav tsis qig. Thaum cov tub rog li ntsa khiav tag lawm, peb ntshai peb thiaj li khiav lawv qab. Thaum no lub thaum Txawj Vam paub, thaum uas Txoov Thawj Tswj Zeb Dub paub hais tias cov tub rog li ntsa los khiav thim rov qab los tag lawm thiab, thiaj li ua rau Txoov Thawj Tswj Zeb Dub haj yam chim ntxiv, vim rau qhov cov tub rog li ntsa no mas txog thaum uas Txoov Thawj Tswj Zeb Dub mus ntiav ntawd mas yeej ntseeg thiab muab kev cia siab rau loj tshaj plaws. Thiab cov tub rog li ntsa no tus thawj coj tus xib fwb laus yeej hais tias txawm yog tuag kiag dawb dawb muab txoj sia txo pov tseg xwb los lawv yeej tsis khuv xim. Lawv lub siab lub ntsws ces twb tsis yog siab ntsws neeg li lawm. Tiam sis ua ciav tseem khiav tso tes plaub li ntawm no thiab. Ces thaum no lub Txoov Thawj Tswj thiaj li hais tias, Txawj Vam, tej lus koj hais ntawm koj muaj tseeb los cuav? Thaum no Txawj Vam thiaj li hais tias, Thawj coj, nws muaj tseeb tiag. Thaum no lub Txoov Thawj Tswj Zeb Dub nws hnov dheev li no, ces Txoov Thawj Tswj Zeb Dub thiaj li hais tias, Koj nyuag ntawm ko yom, cia ua li no, kuv yuav muab nej cov ntawm ko ntes kaw, tom qab kuv de tej teeb meem no tiav tag mas rov qab los rau txim rau nej cov ntawm ko. Thaum no Txoov Thawj Tswj thiaj li nthe nqho ib suab hais tias, Ua ciav yuav nkim nyiaj txiag ua luaj li, twb pom xeeb ntiav lawm, cuag npaum nkaus li yuav tag lawv tej nqe taub hau tib si lawm, ua ciav tseem khiav tso tes plaub rov qab los thiab. Thawj txiv tsav xwm Vam Lauj, koj cia li mus noog kom tau qhov tseeb ntawm cov nyuag li ntsa no seb. Lawv twb tau hais tias yog hais tias tua tsis tau Lwj Xeeb mam li txiav lawv cov taub hau los rau kuv no, cia li mus nqa lawv cov taub hau los seb. Ces Txoov Thawj Tswj Zeb Dub tus thawj txiv tsav xwm Vam Lauj thiaj li hais rau Txoov Thawj Tswj hais tias, Txoov Thawj Tswj, li ntsa yog ib pab pawg uas tua neeg tsis txuag siav. Txog txij lawv tsis kam tuag thiab coj lawv txoj sia rov qab los lawm, nyias yog xav hais tias tej zaum yeej yuav tsis yooj yim. Yog hais tias cia li mus hais ncauj qhua xwb, ntshe lawv yuav tsis mloog pob, Txoov Thawj Tswj. Thaum no Txoov Thawj Tswj Zeb Dub thiaj li hais tias, Koj ntshai los? Ces thaum no Txoov Thawj Tswj tus thawj txiv tsav xwm thiaj li hais tias, Txhua niaj txhua zaus mas tsuas yog mus nrog lawv sib teem nyiaj txiag, teem tej lus cog xwb, tiam sis nyob rau zaum no yuav mus yuav lawv txoj sia lawm. Nyuag yaus xav hais tias txhawm rau qhov kom nyuag yaus cov lus muaj zog thiab tog vias, kom lawv ntshai tau mas Txoov Thawj Tswj, nyuag yaus xav thov li 500 leej tub rog nrog nyuag yaus mus, txawm hais tias mus tsis txog ntawm lub vaj loog los sis lub tsev kawm tub ntsuj li ntsa los mus teeb yeej rog kom deb li 200 daj npab. Thaum lawv pom li no lawm, nyuag yaus xav hais tias nyuag yaus tej lus tej zaum nyaj yuav muaj kuab thiab nkag lawv pob ntseg thiab. Txoov Thawj Tswj thiaj li hais tias, Li ko los tau kawg. Ces Txoov Thawj Tswj thiaj li tso 500 leej tub rog nrog rau Nkaj Lauj tuaj mus rau yav qab teb sab hnub poob, caij nkoj tuaj mus, caij phua hla dej tuaj mus xwb, puv nkaus kwj deg ntaj yees. Thaum no Nkaj Lauj tuaj txog, thaum Nkaj Lauj tuaj ze xwb, mas Nkaj Lauj twb txhib tub rog ntaus nruas thiab qw tseej tsaug tseej tsaug tuaj mus lawm. Ces Nkaj Lauj thiaj li hais tias, Nej nyob ntawm no na, peb tuaj zaum no tsis yog tuaj ua rog, tiam sis peb tuaj nrog lawv sib ntsawv lus xwb. Mas yog li no nej nyob ntawm no, hnub no thaum lub hnub qaij nrus yog hais tias tsis pom kuv los, ces nej yeej meem tsoo tuaj, tua thiab hlawv kom lawv lub tsev no, lawv lub vaj loog no kub hnyiab kom ciaj ua hluav kom tag. Cov tub rog thiaj li teeb lub yeej rog deb rau ntawm lub tsev kawm thiab tawv tub ntsuj no li 200 daj npab. Thaum no lub Nkaj Lauj tuaj txog, cov tub rog los sis cov lub tsev kawm thiab tawv tub ntsuj li ntsa no yeej qhib rooj vag lug tos Nkaj Lauj. Ces Nkaj Lauj thiaj li nkag mus txog ntua rau hauv tus xib fwb laus lub tuam tsev. Cov xib fwb laus mas zaum pawg lug nyob rau ob sab. Thaum Nkaj Lauj mus txog ntua sab nraum rooj vag sab nraum no, Nkaj Lauj saib kiag rau tom ob sab, mas cov taub hau ntawm cov tub ntsuj li ntsa uas khiav rov qab los mus ntawd twb raug txiav caj dab thiab dai pawg pes lug nraum no tos lawm ntag. Vim hais tias li ntsa mas yog raug txais txoj hauj lwm twg lawm yuav tsum ua kom tiav, txawm yog hais tias txoj sia tu nrho los xij, yog hais tias tsis muaj txoj sia rov qab los lawm ces tsis tham rov qab los xwb. Tiam sis cov tub ntsuj cov pej zeej no tseem tais caus dhau lawm thiaj li ua rau lawv khiav rov qab los txog, cov xib fwb laus thiaj li muab lawv tua tuag tas. Vim hais tias txoj luag hauj lwm zaum no lawv lees txais rau txoov thawj tswj Zeb Dub mas cuag nkaus li ua hauj lwm rau huab tais lawm, thiab tau txais nyiaj txiag ntau heev lawm. Thaum txais yuav tsis xa rov qab lawm thiab, siav paus siav lawm xwb. Ces thaum no Nkaj Lauj thiaj li tuaj noog hais tias yog vim li cas, cas twb tau cog lus tas lawm hais tias yuav tua kom txog qhov txoj sia tu no, es ua ciav cov tub rog khiav rov qab los, ua rau Nkaj Lauj cov tub rog los swb thiab thiaj li khiav rov qab los tag lawm thiab. Mas yog li no, seb lawv yuav hais li cas. Thaum no tus xib fwb, tus thawj xib fwb Li Ntsa thiaj li hais tias, raws li tej lus cog xwb, siav paus siav. Yog hais tias nej tsis txaus siab ces nqa cov taub hau ntawd mus xwb, vim rau qhov tias kuv cov pej xeem los yeej muab siav coj mus pauv nej tej nyiaj txiag ko tag lawm thiab, thiab twb tau ua txiv huab tais lub luag hauj lwm txog qhov kawg nkaus lawm. Ces Nkaj Lauj thiaj li hais tias, hais li ntawm ko ntshe yooj yim dhau lawm pob xib fwb laus. Koj muab tib co nyuag nyuam yaus tsis paub qab hau dab tsi rau kuv coj mus siv hauj lwm, thaum kawg khiav rov qab los ces koj muab tua pov tseg li ntawm no xwb. Koj hauj lwm tiav tiam sis txoov thawj tswj li hauj lwm tsis tiav. Yog li no, tam sim no txawm hais tias koj cov pej xeem tuag tas lawm los hauj lwm tsis tau tiav, yog li no teeb meem thiaj li tsis tau tag. Ces tus xib fwb Li Ntsa los nws thiaj li hais tias, tau kawg, yog hais tias txoov thawj tswj xav kom nws li hauj lwm tiav, yog li no zaum no kuv yuav thov me ntsis paj tshab ntxiv. Nkaj Lauj thiaj li hais tias, nyiaj txiag peb twb them txaus rau nej lawm, tseem xav tau dab tsi ntxiv thiab? Ces tus xib fwb Li Ntsa Laus thiaj li hais tias, kuv cov neeg twb tuag tas lawm nyob rau lub vaj loog no, tag nrho tsuas yog muaj 100 tawm leej xwb, tiam sis tam sim no tshuav muaj rau 70 leej lawm xwb. Vim yog nej tsis qhia qhov tseeb rau peb ua ntej. Thaum xub thaum thawj kuv twb noog tseeb tseeb lawm hais tias nej tus yeeb ncuab muaj txuj dab tsi thiab zoo li cas, tiam sis nej qhia tsis tseeb qhia tsis tag, peb thiaj li ua lwm cuav xwm rau nej. Yog li no tsis yog peb xwb thiaj li txhaum, nej los yeej muaj kev txhaum tib yam nkaus. Zaum no yog hais tias nej xav kom rov qab ua hauj lwm tshiab rau nej dua, ces nej yuav tsum lees txais kuv lo lus thov no xwb, yog tsis li ntawd nej heev ua nyuj tuaj los peb yuav neeg tos thiab. Thaum no lauj, Nkaj Laus xav zoj hais tias txawm yog hais tias yuav ua tsov ua rog ntawm no los ntshe Nkaj Laus yeej tsis dim, vim rau qhov Nkaj Laus yog ib tug thawj txiv tsav xwm tsis muaj txuj dab tsi, txuag yus txoj sia cia ntshe yog ib qho zoo dua lauj. Nkaj Laus thiaj li hais tias, yog li ntawd, qhov uas koj xav tau ntawd yog dab tsi? Ces tus xib fwb hauj sam thiaj li hais tias, nej tus yeeb ncuab uas yuav kom peb mus tua ntawd, nws muaj rab ntaj noj ntshav ua zwm tej tib neeg muaj txuj txhiab leej pua tus tau ntau tiam 500 lub xyoo dhau los no lawm, thiaj li ua rau tus neeg uas tam sim no tuav tswj rab ntaj noj ntshav ntawd muaj txuj siab txog qhov kawg nkaus, cuag nkaus li muaj peb lub qhov muag, npaum nkaus li muaj cuaj txoj sia. Rab ntaj uas nyob ntawm nws tes yim thav ces yim ntse, kib pes lees ob ncig xwb ces neeg tuag puv tsev. Yog nyob ntawm tus me nyuam 3 hlis tes xwb los nws yeej sawv tsees tau mus kev. Nws tsis yog ib rab ntaj, tiam sis nws yog ib tug dab noj ntshav ua zwm nyob rau hauv tus tib neeg ntawd lub cev lawm. Yog li no yam uas kuv xav tau, yog hais tias nej xav kom kuv mus tua tus neeg, peb mus tua nej tus yeeb ncuab ntawd, ntawd ces yog rab ntaj, txov rab ntaj noj ntshav xwb. Mas thaum tus xib fwb hauj sam laus hais li ntawd, nws yeej ncig pes yeev thiab cev ib tug pas mus taw tes rau daim duab nrag uas nws twb kom nws cov thwj tim muab lo zoo rau tim phab ntsa lawm. Thaum Nkaj Lauj pom daim duab nrag ntawd ua rau Nkaj Lauj mas ceeb thiab poob siab loj kawg, vim rau qhov lawv nrag daim duab uas tus neeg siv rab ntaj ntawd mas lub ntsej muag ua kaim nawj npaum nkaus li tawv ntoo, pob lub tshib los muaj ntaj, ntawm tes los muaj ntaj, nrab qaum mas pob txha tawm dawb vog tuaj txoob npaum nkaus zaj, roob qhij mas ntse ntsuav dawb paug npaum nkaus rab ntaj. Qhov uas cov tub rog li ntsa ntshai mas vim yog lawv tau kawm txog phau ntawv ntawm no thiab paub txog tus neeg siv rab ntaj noj ntshav no zoo heev. Tam sim no Lwj Xeeb tsis tau zoo li ntawd, tiam sis ntev mus kom thaum twg rab ntaj ntawd nyob nrog Lwj Xeeb lub cev txwm 90 xyoo, ces Lwj Xeeb yeej yuav zoo li tus uas daim duab nrag ntawd xwb. Thaum no mas zoo yam li tus neeg ntawd yuav tsis txawj tuag li lawm, tiam sis qhov tseeb tiag mas nws twb yeej tuag nws vim lub cev laus dhau lawm. Tiam sis tej txha thiab tej nqaij tawv tej leeg yuav yog tus dab ntawd ntiag tug tag nrho lawm xwb. Yog tsis muaj rab ntaj txov rab ntaj noj ntshav los txov thiab hlais cov pob txha ntawd tawm ntawm rab ntaj noj ntshav mus, ces rab ntaj noj ntshav ntawd yeej rais ua ib tug dab li no mus li lawm ntag. Thaum no yuav yog ib qho nyuaj kawg nkaus uas yuav txov kom tau tus neeg siv rab ntaj no ntshav ntawd. Thaum Nkaj Lauj nws paub li no lauj, Nkaj Lauj mam li xav zoj. Nkaj Lauj thiaj li hais tias, rab ntaj no ntshav ntawd xav hais tias ntshe yog hais ua dab neeg xwb no, muaj tseeb tiag los? Mas rab ntaj noj ntshav ntawd ploj lawm ntev loo tsis tau raug siv los ntev, twb ua rau cov neeg feem coob hnov qab rab ntaj noj ntshav tag lawm. Tiam sis nws yog yam cuab yeej uas txawv, ces lub tsev kawm tes taw tub ntsuj li ntsa no thiaj li tseem khaws cia ua ntaub ntawv qhia rau tej tub ntsuj thiab tej pej xeem. Thaum no Nkaj Lauj thiaj li noog rau hais tias, yog li ntawd, peb yuav mus nrhiav rab ntaj noj ntshav, rab ntaj txov rab ntaj noj ntshav ntawd tau qhov twg los rau nej? Ces tus xib fwb li ntsa laus ntawd thiaj li hais tias, rab ntaj noj ntshav thiab rab ntaj txov rab ntaj noj ntshav yuav nyob ua ke xwb, yuav tsis raug sib nrug mus rau ib qho twg. Tiam sis txog txij tus neeg ntawd nws siv tau rab ntaj noj ntshav npliag lias li ntawd, txhais tau hais tias rab ntaj txov rab ntaj noj ntshav yuav tsis nyob ze ntawm cheeb tsam ntawd lawm. Thaum ub los ob rab ntaj no yuav nyob ua ke nrog rau pab pawg hma dawb. Muaj ntau zaus uas muaj ntau pab ntau pawg tuaj mus txeeb thiab chua rab ntaj ntawd lawv yeej txeeb tsis tau. Vim rau qhov tias pab pawg hma dawb yog ib pab pawg muaj txuj zoo thiab siab heev. Yog li tam sim no yog tias nej nrhiav tsis tau rab ntaj ntawd tuaj rau peb, tsis tas yuav coj tub rog mus txov pab pawg ntawd ntxiv lawm, vim rau qhov nej yuav kov tsis yeej lawv. Txawm yog nej yuav muab pab pawg ntawd tua tuag tas los txog thaum kawg tus neeg uas siv rab ntaj noj ntshav ntawd yeej yuav tsis tuag, tsuas tshuav tib txoj hau kev ntawd lawm xwb. Ces thaum no lauj, cov li ntsa tau cog lus ruaj khov rau Nkaj Lauj hais tias yog Nkaj Lauj nrhiav tau rab ntaj noj ntshav ntawd tuaj, cov li ntsa yeej yuav mus txov thiab ua txoj hauj lwm ntawd kom tiav log. Tsis tas li ntawd xwb, tej nyiaj txiag los yeej yuav xa rov qab rau Nkaj Lauj thiab nws tus thawj coj kom tag nrho, tsis yuav dab tsi hlo li. Tsuas yog lawv tau ua qhov hauj lwm no kom tiav log rau Nkaj Lauj thiab nws tus thawj coj lawm xwb. Thaum no Nkaj Lauj thiaj li paub hais tias cov li ntsa no lawv vam xav tau rab ntaj noj ntshav ntawd thiab, tiam sis tsis muaj lwm txoj hau kev xaiv lawm, Nkaj Lauj thiaj li hais tias ua li ntawd tau kawg. Nkaj Lauj thiaj li rov qab hlo los. Ces Nkaj Lauj thiaj li txib kiag nws txib 500 leej tub rog ntawd thim loo rov qab, vim tsis xav thab plaub nyob tsam ces cov li ntsa no lam raws qab tua pauj kev ntsis siab thiab. Vim Nkaj Lauj paub hais tias yog nws txawm txib 500 leej tub rog ntawd hlawv cov li ntsa no lub vaj loog thiab tua nrog lawv los yeej yuav tua tsis tag, tsuas yog lub vaj loog no kub hnyiab xwb. Cov xib fwb laus thiab cov muaj txuj zoo yuav dim mus, tsis yog ib qho yuav los peev hlo li uas Nkaj Lauj yuav txib 500 leej tub rog no mus ua phem rau cov li ntsa no. Ces Nkaj Lauj thiaj rov qab lawm lauj. Thaum lub sij hawm uas Nkaj Lauj los piav tag nrho tej no rau Txoov Thawj Tswj Zeb Dub, thiaj li ua rau Txoov Thawj Tswj Zeb Dub poob siab nthav, xav tsis txog hais tias rab ntaj noj ntshav yuav muaj tseeb tiag, vim tsuas yog hnov piav ua dab neeg xwb. Thaum no Txoov Thawj Tswj Zeb Dub thiaj li rov qab txhib kiag nws cov tub rog cov mej zeej sawv daws los sib sab laj, ces Txoov Thawj Tswj Zeb Dub thiaj li rov qab muab luag hauj lwm tshiab rau cov mej zeej lossis cov tub rog tshiab sawv daws kom cia li mus nrhiav kom tau rab ntaj noj ntshav. Tiam sis nyob rau zaum no ces tso rau Nkaj Lauj ua tus thawj lawm. Nyob rau tib lub sij hawm no nyob rau hauv nkuaj Txawj Vam thiab nws cov mej zeej, nws cov tub rog sawv daws uas nrog nws ua ke raug kaw nkuaj muaj xya leej ntawd, Txawj Vam thiaj li hais rau tus tub zov nkuaj ntawd hais tias, ua ciav hnub no nyob rau sab nraud yuav qw tsheej tsaug tsheej tsaug xwb, zoo yam li neeg coob kawg nkaus, yog lawv ua dab tsi? Ces tus thawj tub rog zov nkuaj ntawd thiaj li hais tias, Txoov Thawj Tswj muaj lus txib dua tshiab lawm, kom sawv daws nrhiav kom tau rab ntaj txov rab ntaj noj ntshav no. Hais tias thaum ub yog tus thawj ntawm pab pawg hma dawb uas yog Tooj Pov rab ntaj no, tiam sis lub sij hawm caij nyoog dhau los ntev tsis nco hais tias poob dua twg lawm. Thaum ub hais tias muab rau ib tug thawj tub rog qub khaws cia, tiam sis tus thawj tub rog ntawd tsis nco hais tias yog leej twg, vim rau qhov hais tias huab tais yog tus muab rau nws khaws cia xwb, thiab hnov hais tias nws twb tawm ntawm tus thawj tub rog mus ua lwm yam lawm no. Tiam sis lawv tseem nrhiav ntev nrhiav deb nrhiav dav, nrhiav ntev nrhiav ntau, qhov tseeb tiag ces twb nyob rau ntawm Txawj Vam tes lawm ntag. Thaum no Txawj Vam thiaj li luag nrov nrov hauv nkuaj tuaj mus lauj. Nws paub hais tias tsis ntev tom ntej no xwb ntag, ces nws lub hwj chim lub meej mom yuav rov qab los kom tag. Ces nyob rau tib lub sij hawm ntawd xwb thiab, nyob rau puag nram qab zog, Xab txiv uas yog Suav Dub, nws ncig yuj yees. Ces Suav Dub poj niam thiaj li hais tias, Koj txiv, cas koj tsis los pw na? Cas koj nim yuav nquag luaj li, hmo ntuj los tsis pw li, ncig yuj yees dab tsi nrog koj? Sua Dub twb nyuaj siab kawg los Sua Dub poj niam tseem hais li ntawd xwb. Ua ciav tos nco ib tug tub qhe thiaj li khiav tso sab ntws sab nraum zoov los txog ntua ntawd thiab hais rau Sua Dub hais tias, Thawj coj, thawj coj me rov qab los txog lawm. Thaum no ua rau Sua Dub nws ib ke poob siab nrog ib ke zoo siab, Sua Dub thiaj li tig hlo hais tias nyob qhov twg. Ua ciav tos nco Sua Dub tus tub txawm siv los txog ntua ntawd tshwm plaws ntawd thiab los txhos caug kiag ib sab pob hauv caug, ho ib sab tes teem kiag rau ntawm sab pob hauv caug sab xis, hawm zoj thiab hais tias, Hawm txog kuv txiv. Thaum no Sua Dub thiaj li hais tias, Txiv tus me tub, yog koj los sav, cia li sawv los. Thaum no lauj, ua ciav tsis ntev tom qab thaum uas Sua Dub tau qhia txhua tsav txhua yam qhov tseeb ntawd rau nws tus swm phooj ywg tas xwb, ces nws tus me tub txawm los txog ntua tsev no, ua rau Sua Dub haj yam poob siab loj haj yam muaj qhov ceeb qhov ntshai, nrog rau haj tseem los nrog ob tug tub hluas uas yog pab pawg hmav dawb thiab. Sua Dub thiaj li hais tias, Me tub, koj yuav rov qab los dab tsi ntuj teb ntuj tag hmo li no? Ces Xab thiaj li hais tias, Kuv txiv, kuv rov qab los zaum no muaj qee tsav qee yam tsis haum siab kuv thiaj rov qab los xwb, tiam sis tej zaum kaj ntug tag kis xwb kuv yuav rov qab mus lawm. Ho yog tsis li ntawd ces yuav tsum yog lwm hmo kom tsaus ntuj tso kuv mam rov qab mus. Mas qhov Xab lawv los txog tsaus ntuj thiab lig li no yog txhob txwm los kom tsaus ntuj xwb. Thaum no Xab txiv thiaj li noog hais tias yog muaj tus xwm txheej dab tsi ua ciav Xab ho rov qab los. Xab thiaj li hais rau Xab txiv hais tias, Kuv txiv, muaj neeg paub txog peb qhov chaw nyob lawm. Thaum hnov dheev li no ces haj yam ua rau Xab txiv uas yog Sua Dub lub zog ntaug nphaws. Sua Dub thiaj li hais tias, Me tub, lawv puas ua li cas rau koj? Thaum no Xab thiaj li hais tias, Txiv, yog txhob muaj cov kwv tij ntawm pab pawg hmav dawb tiv thaiv ces xyov tsam no kuv zoo li cas lawm. Kuv tej txuj uas kawm los tau npaum no xyoo twb piv tsis tau pab pawg hmav dawb ntawd ib nrab hlo li. Tiam sis zoo qhov hais tias kuv yog cov tub rog uas huab tais teeb tsa pab pawg hmav dawb ntawd thiaj li tiv thaiv thiab saib xyuas peb sawv daws yam zoo kawg nkaus. Yog li ntawd ua me tub Lwj Xeeb ne. Thaum Xab txiv noog li no ces Xab thiaj li nqus hlo ib pas hlob hlob thiab Xab thiaj li teb hais tias, Txiv, tej zaum kuv yuav qhia tsis tau tej ntawd no rau koj, vim nws yog kev zais. Tiam sis qhov yuav qhia tau rau koj ces yog peb sawv daws tseem noj qab nyob zoo tsis ua li cas. Xab txiv thiaj li hais tias, Me tub, kuv yog koj txiv los yeej qhia tsis tau li los? Thaum no Xab thiaj li hais tias, Kuv txiv, koj sim xav seb yog vim li cas peb thiaj li raug teeb meem zaum no. Vim yog peb plaub leeg uas mus nrog pab pawg hmav dawb ntawd nyob, ib tug twg muaj cov nyob tom qab tso xoob rau peb lub luag hauj lwm ntawm no, thiaj li ua rau yeeb ncuab paub txog peb qhov chaw nyob lawm. Tam sim no peb tsis tshuav sij hawm ntau lawm, kuv rov qab los zaum no yog los ceeb toom tej xov xwm no rau huab tais xwb, seb huab tais puas muaj lwm lub tswv yim pab dua tshiab lawm xwb. Ho yog tsis li ntawd, ces peb lub hlis tom ntej no ntxiv xwb, yuav tsum muaj kev sib ntaus sib tua txog qhov nqe ntug ntshav nrog xwb. Thaum no Lwj Xeeb txiv thiaj li hais tias, Me tub, zoo kawg qhov uas nej mus lawm. Tom qab uas nej mus lawm xwb, peb cov nyob tom qab no, Tuam thiab Lwm nkawd niam thiab txiv kuj tsis muaj teeb meem dab tsi. Tiam sis nyob li ntawd me tub Lwj Xeeb, nws tsev neeg raug neeg phem tuaj nres nrhiav, tuaj ntes nrhiav tua me tub Lwj Xeeb. Lawv nkag siab yuam kev hais tias tus nyuam tub uas hu ua Pov nyob rau hauv Lwj Xeeb lawv lub vaj loog yog Lwj Xeeb no, lawv thiaj li muab tus ntawd tua tas Lwj Xeeb lawm. Yog txhob yog li ntawd mas ntshe lawv tseem raws nrhiav tua Lwj Xeeb. Thaum no ua rau Xab poob siab nthav, Xab thiaj li hais tias, Ua yog li ntawd, Lwj Xeeb niam ntxawm thiab txiv ntxawm ne? Kuj tsis ua li cas thiab. Qhov tseeb tiag lawm lawv tsuas xav tua Lwj Xeeb xwb. Lawv txhob txwm ua li ntawd kom huab tais thiab lwm lwm tus nkag siab yuam kev hais tias yog kuv los sis yog tias Tuam thiab Lwm nkawd niam thiab txiv, peb pab no ib tug twg yog tus tua ntag. Ho yog hais tias tua txog Lwj Xeeb niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawm thiab ces lawv yuav tsum paub hais tias yog Txoov Thawj Tswj tua xwb xwb li. Thaum no ntshe yeej yuav muaj kev sib ntsaws zog nyob rau hauv vaj loog xwb xwb li. Thaum no Xab thiaj li hais tias, Txiv, kuv yuav tsum tau mus rau pem vaj loog tam sim no lawm. Thaum no lauj, Xab txiv poob siab nthav, Xab txiv thiaj li hais tias, Me tub, tsis txhob mus. Ces Xab thiaj li hais rau nws txiv hais tias, Txiv, kuv yuav tsum tau mus ceeb toom tej no rau huab tais, kom huab tais pab tshawb fawb seb leej twg yog tus qhia qhov tseeb, thiab dua ntawd lawm seb huab tais yuav muaj lub tswv yim li cas. Thaum no Xab txiv nws thiaj li txhos caug ntua thiab quaj kawg nkaus lauj. Ua rau Xab ruam tag, Xab thiaj li hais tias, Kuv txiv, koj ua dab tsi li ntawm ko? Cas koj ho txom txaus li ntawm ko, cia li sawv tam sim no. Ces txawm Xab yuav tsa nws txiv npaum li twg los nws txiv tsis kam sawv. Xab txiv thiaj li hais tias, Me tub, twb yog txiv xwb, txiv ruam dhau lawm. Txiv qhia txhua tsav txhua yam no rau txiv tus swm phooj ywg. Thaum no ces ua rau Xab poob siab nthav, ua rau Xab thaub qab kiag ib ruam yuav luag ntog. Xab thiaj li hais tias, Kuv txiv, yog koj ua dab tsi li ntawm ko? Zaum no yuav ua li cas? Ces Xab yeej paub Xab txiv tus swm phooj ywg ntawd zoo, Xab thiaj li hais tias, Txiv, kuv thov txim koj thiab nawb, kuv yuav tsum tau ua li ntawm no. Ces Xab thiaj li ib nyuag yoj tej rau ob tug kwv tij uas nrog Xab los ntawd, lawv tawm plaws mus lauj. Xab txiv thiaj li caum tuaj ti nkaus ntawm qhov rooj ces twb tsis pom Xab lawm lawm. Xab txiv hais tias, Me tub, tsis txhob ua li cas, cia li rov qab los. Los yeej tsis pom Xab lawm li lawm. Xab lawv leeg rab ntaj, Xab coj ob tug kwv tij ntawd ncaj nraim tuaj mus rau tom Xab txiv tus swm phooj ywg tsev ntag, yuav tuaj mus tua lawv tsev neeg pov tseg kom tas, txhawm rau huab tais lub luag hauj lwm thiab txhawm rau huab tais lub hom phiaj lawv yuav tsum tau ua, vim huab tais muaj txiaj ntsig heev rau cov pej xeem. Lub luag hauj lwm no lawm ces txawm yuav tua tus neeg dawb huv uas yeej tsis paub dab tsi, tua pov tseg dawb dawb los lawv yeej yuav tsum tau ua. Thaum no lauj, Xab lawv thiaj tseg ntxiaj tuaj txog ntua tom Xab txiv tus swm phooj ywg tsev, ua ciav qhov rooj qhib lug, ho cua ntaus cua ntxiag, tus chij nplawm nrov plig plawg, tib tug chij nphob nphob. Thaum no Xab hnov tsw nyoos ntxiag, tsw lwj tsawv rau ub rau no, ho lub tsev ces tsaus nti yeej tsis tawm ib tug paj teeb rau av qhov twg hlo li. Ua ciav mus txog kiag pem lub qhov rooj yuav nkag hauv tsev, lub qhov rooj yeej qhib dav fo, ho rab ntaj ntsia kiag rau ntawm daim txiag qhov rooj. Xab thiaj li lauj hlo rab ntaj ua rau daim txiag qhov rooj ntawd nrov qes rov qab los mus kaw nkaus, tiam sis nyob rau tim daim txiag qhov rooj los npog tid ib lub cev tuag lwj ntxaws yeej tsis paub xyov leej twg lub, lwj kaj thi, cia li vau nrov vwg pem los mus ncaj ncaj rau ntawm Xab, ua rau Xab ceeb plhaw, Xab thaub qab kiv ruam thiab lauj zog nws rab ntaj hauv hnab teb txiav tuaj mus nrov seeb, tib teg lub cev lwj ntxaws ntawd tu nrho ob ya, poob nrov nplij nploj nrov pij poog rau hauv. Kaw taw lauj, ua rau Xab ces ceeb loj kawg nkaus yuav luag qw, tiam sis Xab kuj ceem tau Xab tus kheej, tsw lwj ntxiag xwb ntag. Xab thiaj li xav zog, neeg tuag rau ntawm qhov rooj twb lwj tag li ntawm no, txhais tau hais tias hauv lub tsev no ntshe yeej tsis muaj neeg nyob los ntev lawm, thiab txawm muaj neeg nyob los ntshe yeej tuag tas lawm lauj. Xab thiaj li taw tsau kiag nrov voog tam sim ntawd. Ces Xab lawv thiaj li maj mam nkag mus rau hauv tsev, tej cev tuag ces pw pawg pes lug. Thaum no Xab txiv tus phooj ywg ces twb raug txiav caj dab, lub taub hau tseem muab coj los rau nws tus phooj ywg ntawd tuav puag lub taub hau rau ntawm nws lub rooj zaum. Ua rau Xab ces tshuav ntuav lawm xwb, rau qhov hais tias cov kua lwj ces paim yaws ua tsheej pag, yeej tsis paub xyov yog los tsis yog li lauj. Qhov tseeb tiag ces thaum uas Txawj Vam lawv noog tau qhov tseeb ntawm Xab txiv tus phooj ywg no tas, lawv twb rov qab tuaj muab Xab txiv tus phooj ywg tsev neeg no tua tuag tas. Txhawm rau qhov kom txhob muaj plaub muaj tw plaub tw ntug tuaj ti rau pem Txoov Thawj Tswj. Xab lawv, ces thaum Xab lawv tawm los txog rau sab nraum no, Xab thiaj li tig rov qab mus, thiab nws thiaj li txhos caug kiag pem pem rau lub vaj loog ntawm no, vim txawm li cas los Xab txiv tus swm phooj ywg Xab yeej huab hwm npaum nkaus li Xab ib tug txiv ntxawm thiab. Tiam sis Xab thiab Xab txiv nkawd twb tsis paub txog qhov tseeb hais tias Xab txiv tus swm phooj ywg no yog ib tug neeg phem rov tawv tuam ntuj rau Xab txiv, noj luag mov haus luag tsev, deev luag sev haus luag txaj. Ces thaum rov qab los txog tog kev, Xab thiaj li hais rau Xab tus kwv npawg uas nrog Xab los ntawd hais tias kom nkawd nyob twj ywm ntawd tos Xab yuav mus ceeb toom tej no rau huab tais. Ces nkawd thiaj nyob ntawm tog kev tos, Xab thiaj li reg ntxias tuaj ti nkaus rau puag pem rooj vag lauj. Xab twb yuav nkag mus rau hauv txiv huab tais lub vaj loog, tiam sis Xab nres nroos ntawm rooj vag, qaim hli nrig ntuj teb ntuj tag hmo. Xab xav zog hais tias ib sim neej Xab txiv tu Xab los loj li no, hnub no Xab tsheej txiv neej yawg lawm tiag, tiam sis yog Xab tsis ceeb toom cuag nkaus li Xab tsis ncaj ncees rau lub teb chaws lawm, tiam sis yog Xab ceeb toom rau huab tais, txog thaum kawg ntshe tej teeb meem no yeej yuav ntxhov quas niab los txog rau Xab txiv xwb. Zoo tsis zoo ntshe Xab niam thiab Xab txiv tseem raug huab tais muab txiav caj dab tuag tas thiab. Ces Xab thiaj ua ib siab rov qab los lawm. Xab rov qab los txog nram no, Xab thiaj li dag rau nkawd hais tias Xab twb tau mus ceeb toom rau huab tais tag lawm, tiam sis huab tais tsis muaj tswv yim dab tsi, tsuas yog kom lawv kav tsij rau siab ntso kawm tes taw tub ntsuj thiab rov qab los pab kom tau huab tais yam sai li sai tau xwb. Thaum rov qab los txog tsev, ces Xab thiaj li hais rau Xab txiv hais tias Xab twb tau ceeb toom rau huab tais tas lawm. Huab tais hais tias huab tais mam li saib xyuas raws li huab tais lub tswv yim xwb. Yog li no txawm li cas los Xab txiv nyob hauv zej zog nyob hauv lub tsev ho pab noog xov rau Xab thiab. Xab rov qab los lwm zaus Xab mam li los noog xov ntawm Xab txiv. Thaum hnov li no ces ua rau Xab txiv haj yam poob siab loj, xav hais tias huab tais noog taug xov tuaj ces yuav tsum paub hais tias yog nws xwb. Tiam sis Xab txawm hais ntxiv rau Xab txiv hais tias, ho hais txog li ntawm koj tus swm phooj ywg ces koj tsis txhob mus saib lawm, vim rau qhov neeg phem twb muab tua tu noob tag ua ntej thaum kuv yeej mus txog lawm thiab. Thaum no lub haj yam ua rau Xab txiv poob siab loj, tiam sis yog hais tias Xab txiv tus swm phooj ywg twb tuag lawm, txawm li cas los huab tais yeej noog xov taug tuaj tsis ti rau ntawm Xab txiv lawm. Ces Xab lawv thiaj li rov qab los mus rau puag pem pab pawg hma dawb raws nraim li huab tais tej lus txib thiab rov qab los ua huab tais lub luag hauj lwm mus ntxiv. Thaum lub sij hawm uas Lwj Xeeb hnov tej lus ceeb toom, tej lus uas Xab rov qab los tham qhia rau Lwj Xeeb, hais txog ntawm Lwj Xeeb tsev neeg uas raug neeg phem khuj thiab tau muab ib tug nyuam tub tua tas Lwj Xeeb, vim lawv xav hais tias tus ntawd yog Lwj Xeeb no, tus ntawd ces txawm yog tub Pov xwb ntag. Ua rau Lwj Xeeb nws poob siab nthav, thiab Lwj Xeeb txawm chim siab ntau plaws ntu tam sim ntawd. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham tham los tau nyuag tsam ib nyuag chim ntev loo no lawm thiab. Yog li thov caw kuv ib tsoom me phooj ywg peb sawv daws soj qab taug lw mloog mus nyob lwm ntu los tom ntej no seb kuv ho yuav muab tham tau lom zem thiab zoo li cas. Es thov sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua tsaug ntau.